sofa watu wao upone na ipese. Tunu ya yoe nitaibilia. Hallelujah. Yes, sofa yoe. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in darkest night. You are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Hey, 'cause all my life you have been faithful. Oh yes you have. And all my life you
of the goodness of God. Your goodness is running after me. Your goodness is running after. So
tutulai pea wha mole mole. Nisi taimi e ae maunga. Nisi taimi e sole vasa. Nisi taimi e huile toafa. Ia ola laua ganga. E malo si loua lofa. Laua mai e leava. O nisi taimi e ae maunga. Ia ola laua ganga. Sometimes it takes a mountain. Sometimes a troubled sea. Sometimes it takes a desert to get a hold of me. Ama wu. No ala nei whakara. Love is so much stronger than my head troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you heavenly. Ia lili. Tolu manatu le lan tatu amata le nei fiafi. Pa i o le malu. Ala le toi o ia i se wha matalanga. Nonu atu ia wha tini o tausala. Le au fufu e loloa ma la tau. Toto uli o le atunu. Au manatu o. E ai le pa ia o pa ia. Le ala e sa uni e te wala au iai. I le afiafi le nei. Te whatalo hatu. O au nā le tua. Sui lau sunga i le apostolo. Sunga i le sui te tai. Sunga i whawhenga inga mō tūwhal tua. Pa ia. Ia ua au whanga po te poto i le nei afiafi. Moli mawina. Ia le asofia. Le asofia fia o Tamaligi. Me lea. Nā tātou sa uni e whawheroa i le anganga pa ia o le tua. O ia le manuia i mea tātou i whaia. O ia fo i lea. E le leia i mea uma tātou te whaia. Nā sa uni mo ino whonga si o au i le tua le ne fiafi. Lau suina lau le pese. Nā walau le pa ia. O ia le manuia i le ne fiafi. Hallelujah, thank you Lord. Lift up your hands. Yes, hallelujah. Yes, we welcome you. We welcome you.
matomo o uku mago floma ia. Amoia e whanoa wai te whanoa whanawhana mai. Mato atu no te sipoio whanoi o le ochi o le manuia. Mana ma te whiawhia i a whiawhia e bibi. Ma whawhetai a te oe le tupu. Wai pule a oe lau pulani te mati. O au fuafuanga i ai matoa. Thank you for your love, your mercy, your grace, your favor, your anointing, your power. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father, for your kindness and guidance, your leadership, your blessings and abundance, liberty and freedom, joy in the Holy Ghost. Thank you for giving us peace.
Crown you with glory. You are worthy to be praised.
Shalom, my peace, my Savior, my Redeemer, Son of David, the bright morning star, Alpha and the Omega, the beginning and the end, the first and the last. Hallelujah,
Mano e toyo. Ato faitaula ifo vivi I matapua I ata. Wawe le langi Tamaligi. Ana ya mana ya Yeah.
maua nei a te mātou. Suafa Yesu. Amen. You may be seated. Thank you. Ia ai silsila tu lau po. Tu lau po kala me fa mo mo. Le la lau fa. Ala watu fa mo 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 fa alu. Ia ele sungele. Tama fa fi au. Malolo manu malo fa mole mole tatu talo ia ele ne fiafi ia leli Tātou tālo. Mātou na ngona, lo mamalu. O lo pa ia, ma lo sili ese. E moni lava o e le atua mai le vavau, e o i le wha vavau. O e lava o le alefa, ma le o meka, o le mua, ma le muli, o le amatanga, ma le ngata anga o meo. Momoli lava le fa malo ma le fa tai la ufio. Ono ne ne fiafi mato langona ina le sili ese o la ufio. Malo mata ngo fie e ala I pesenga e ala I vivi inga ma fa nene enga wata tau I la ufio le vi. O e lava le atua e aona vi ia oi mai le tae ao se o le fiafi. Tae ao, a uli, ma so se taimi mātou te, e ao na mātou vi ia o ia so uma o la mātou wa. Wa o le mea lena e whai a I mātou. Whaafitai wa whaamawhana whanaina I mātou le neia fiafi e ala I vi inga, ma na mātou tāpua inga whaia I o ruma le neia fiafi. Mātou whape ane, ia vi ia oele atua e whavavau. Awa e ta tau lava ia te oele vi inga. O le atua oe ofu I vi inga e pale oi vi inga e a fia oi vi inga. O le ala leana e whai aile tangata I nā vatu le vi inga I lawa fio. Ma mātou wha nene ina lo suafu. Ma e ui lava ina o mai le bala au na maliu ma le oti. Ai mātou whaafitai a wā o mātou loa. O le mātou woti o le mātou manuia lea. Ai o le mātou wola o I a ao la wa fio lea. Mātou whape ane lea whamalo lea lofa whaafitai lea ngalei. O oio se atua e tubu lea lofa ma lea lofa mute vale. Tele lava taimi e se sea il tangata, ma fale ton wa il tangata. Au lea lava lofa ile suia o ananafi ma lea so. Tai au e o lava ile whavavau. Matou whaapitai le neia fiafi. Matou iai sauninga fale a inga o le fale tua. Ia Tamaligi o le sa au auna I la ufio. Matou whaapitai lona soifua au auna. Le alava wa whamana waina ngā luenga mai wala au mai. Ai moni lava mu ia le au auna e wala au mai lona matai o lo whai. E le whaingofia I tuaso whapendei ai whaapitai.
Wa mātou mauti noa pe lava o lau fionga e te le tuina I mātou e pe oe ua mātou oti. E sili ona e lata mai. Whaaftai I lau wha mai senga ma lau wha mawhananga I lau awauna. E maise o le kale sia pele pe ona lātou mafuta ai. O ainga o wō. E wa whai mai nei a fiafi. Leli ie. Mātou mōni mawina. Le alofa ma le wha maoni o lau fio I le tinao. Ta aloanga lei mai o wha manuia le mātou wha pōtou. Mea umalava le li I o pesenga o mōni mau o tau tinonga. Ai le ngata foi leo lau o fionga pe a mātou wha longo iai. Iai lau wha unga I mea uma. Ia maualunga. Ia maualunga lava sovi inga I mea mātou te whai. Mātou wha maualalo fo I wha mangalo I mātou. Awai le tonu I mātou luma o lau fio I le aso ma le aso I le taimi ma le taimi. Ai wa mangalo I mātou e ala ia Yesu le li I whaola. O le na lavea ina matongi o la ina I mātou. Whamnuia lau o auna teitai. Amnuia mea uma o te toa le nei whamai moe le nei sauninga. A maia fo I atu le vi inga, ma I atu o e pelo vi inga tama. Nei maso malava e o I le whavavau lava. Amen. Ja, amele te ave sau popo e via le li ne fiafi. Ja, manantu nai swinga la iti la voltato pokalame. Ja, ole ai tato te ia tato pokalame. Ja, ole I le fiafi nei. Manantu le la tala la vanoa. Ja, ia tato mo le mau, ja silsila I fo le tato foi pokalame. Ja, nai ia wo ainga. Ja, me se foi kalesia. Ja, paanga ma I lantou. Ja, lantou te lo le soifua. Ja, o Tamaligi le la tala la no. Fa mole na o si fautuanga lava. Ioi, na o se fautuanga lava. Ja, mai a te au nei o le teitai ina le tātou sauninga. Awa fo ia le kantolinga le il tātou sauninga. Ie uma pose me o le whaalwa veau. Ia, e manaia le la kantol atu lava I fa mole tautuana ma tātou le ngangana. Ia, e maise. Ia fai lava na o ni mea tāua na e loa I soifua o le auauna nei. Fa mole. Ia, ina ia mawhai o non tātou maua se pōkalame. Ia, fia manuia tātou tā api o tātou ainga. Ia, o mawalunga se viinga o lo tātou mataisili langi. Ia, lela alu tātou mole mau li te minei. Fa mole. Ia, tala le manoa. Ia, mole ane o na whaitau leo le fiong pa ia le tua pe on sitsila. Ia, sauni mai ia le sunga I le whawhengainga. Ia, pasta malamu. Ia, pe ona iai fa mole. Ia, lela tala le tātou manoa. Ia, I le fiafi nei. Ia le li. Toi ave asau popo I via le tua. Ia, I le ne fiafi. Ia le li. Ia mi ele tua nei a fiafi. E mua na whaafitai ma awele vi inga I le tua. E mua po ina whaapea ia whaata alofa e pa ia ma na mawalunga o lo tātou fiafi. Ia e au po ia o na I loa po le ale a wala o tūlai. O au o le whaiwhi au mai Samoa.
i nuu, i o pia. Ai o tu la ina i whaisa o mori maupu pu'ulama mo Tamalingi. Pe o le ala lea ona, ala iaina, tintili alu mai ona e, ta ua fo'i i ale nei au auna. E au ma le ono masina o macho ngā lulu e ma Hynie ma Tamalingi. I le macho ngā luenga a o whaifi au i nei papitoi toe. Sa whaia i le macho krope, macho te whaia ngā luenga whata lai ma le whaia o macho open air. Le ngata i lea o nisi o macho fontetalo e whai lo macho whale. Lea e ala ina o tula i e mori maule au auna. Se au auna le lei, se au auna au ngā, o se au auna file mu, o se au auna loto maua lalo, o se au auna fo i e fia ile, e te talo mo le mātou porkalame a o whai. Lea o te talitonu o ngā duenga al te ngata e muri mai ana ngā duenga. O te le mori mau i le atale i le au auna ia Hynie, ona e na lava le mafutanga e, pei ona iai au ma whaifi au i whasto uta, whautai o sila mai ma tangai mai atoe i ia le lii. Ai, vi ia le tua whautai Hynie le loto tele, whautai le whatuatua i le tua, vi ia le tua. Paua leo se mea na o pia tu la ia uia. Pia on ta ua le taitai. O se mea i te iloa i Tamalingi. Na o iloa o ia. I aile la au tele la malai o i marre ua. Ia na o iloa i nā o ia i le loto tele. Le ngata i lea o tai papakura, o Mangere, o Tara. Mea umalaba mātou te wheo ai ai. E whaile ngā ruenga lea le tā lai, ma open air e whai, vi ia le tua o ia o tangata i fia lava ia. E leiloa po a po i winga o tangata e whai atu le mātou open air. E le tai lava i loa i Tamalingi o na ita fua iai. Leo te tūlai e tuai ma whape atu ia Hynie ia wha loto tele ina oe. Iai le anga lei o le atua. E o porkalame le atua e lei loa stangata. Vi ia le atua iai foi seisi. O le ainga o Tamalingi e sili atu. E tauto o lua ma oe ngā ruenga le atua. Lo whangia e le li au utu. Au mat fe tau i fo ma Hynie ma Tamalingi. O vai atu le si uso Tamalingi. Aha. So le se le au le lei i tai a. Pia le i peso na ainga. Ia, mi ia le tua, se so o ale whau ma le whau, o le manuia fo i le nā, o le ngā ruenga le tua. Ia o se tala lea, e tusa ma le nei a fiafi, e to mua ai, whaifi au mai Samoa, pa manuia tele le tua, ona o Yesu, amen. Amele tu evangelist so party le tu le fifth. God is good. And all the time. Yeah, vi le tu. Talo falavo o manasa le tili I o lo tama o fire moloti na o nia o awo le niso anti tam fafetai anti mo papaku ma papaku fafetai mo o tai fafetai mo mota aloma o fafetai me o malava. We love you, auntie. We love you very much, Pastor Hynie. Psalms 91 verse 4.
Under his wings you will find refuge. Suafa Yesu, Amen. Ole asolua le na amia ile faletua sunga le fafenga inga. Sa ufatali mai o le fale sa fale matu tala. Ole asole mate filo imla wauna le tua. Ya, faise matu ipti ya ona ua pea maritolu masina taluna ya ilungo le meta o le Northern Territory Australia. I Tender Creek, ia I le vaenga tonu ia ila ua poliki, ia nasa fa Missionary ai, ia na nei vai temina mawai atu nei. Ia o whaatalitali mai o le temina fa mai pasta, leo toi titi, se mau e whai ma fufuanga, ia ona ma watu role tatu wo. Whatoa uma na tu ilalo telefonia o koe kirikilo aku ilunga le Facebook, wal wifo ilunga le, and I was so shocked. O le whatoa uma na matu tala noa, mlea wauna. Ilunga fetesa inga. Ia e o se tala wha no e wha te ia i le loto. Ia wa amia e le tua le whale tua. Ia le ifsiringia po o ailok tangata e tautala. Ia o lo ngoa o saolotonga le pai le ateli i o te sau mai sa vai e le whanga. O le a fuos whamtalanga o no o le maftanga ma le sunga le whaafengainga ia Pastor Hynie le ala misa ia ma le whale tua. O se maftanga na whau mai lunga o le tato waunga Missionary. Ale Worldwide Mission Training Center ia o soifua tatu tama apostolo ia Pastor Williamu mafo ia Michel tina ia lavina ia ole lua fe male ono no uloa ai o ina amata ile maftanga ale sunga le fafengainga ia male tua fine ia tem ma ina fo na amata ile mato maftanga le ngata e fa uso e fa fainga wo ia ole amatanga ni maftanga na faula mai tono le upo I le awina I le upo le tua se ia ho I lava ina vala au le tua inga luenga fa Missionary Australia tonga fiti ia ma New Zealand nei ia inga luenga fa Missionary ai ole maftanga male uso nei ai mai se lava le faltua nei o se tua fa fine nate loa le lei ia lona va ma au ona le tua o se maftanga e na amata mai le ngata le aonga e na fa wau mato maftanga I tua se mato wainga ma te malanga I tua I sa vai le fanga ma tu momoe ai ia ma fai ai nisi por kalama ma ngai mai fasto ia I le ainga o pastor a mese fo ia o le ala mai ia tu ngane o Tamaligi Brother Lulau ia mla uso a mese tu fine ia se lato ainga I tura ele ia o soifua le tu fine a le tina ia patusina ia o se fainga wo o se ngaluenga so tau au mo moe fatasi mal malama I fa fitauli mal malama I taimi o faingata mal malama le siles se ia o ina ua tu ua mato maftanga ia ona malanga role sunga ia Pastor Hynie mal faltua pe ona silafia sa ngai ele sitatu to sfuluna ngai Africa taite ina sunga ia Pastor Hynie ia o le taimi toluna na wala au ile atua ia u stasio ekalesia ia o loo ungalue nei lalo le God of All Grace Ministry ia ilo ta mafa le nganga ia Pastor Cooper ma Rowena Fui ile se ho o me lava le taimi nei wa atoa ia le sfulta sanga o tele taimi malanga ma ia o ona le atua ia apostolo ia William ia tele taimi matu te o masi ia ma mai ia fa manianga na lava taimi fa malu watu fa aftai tele fa talo fatu ile tama apostolo tai o le Worldwide Mission Worship Center Worldwide sunga ia to uta to o ma le faletua mai se o le tai sunga ia Pastor Yuli ia mai se o le committee ma le paia ia pi o le ala le tula ni fiafi ina ua ngai le o ngai mai nei ia ona matu vala I lole I ia pita ia nei no ua mai ia nisio misiona la ona le tua fo I mai lo nei nisila o ila na to fa wa wina ile matu maftanga nei e pe lava ona fa wau ia isa moa ia ma telo taimi e feo ia inga luenga fa Missionary ia lea ona sau nei le sunga ia Pastor Sopi ma le faletua whaatalo whaatu I lau sunga o matou ia sa matou ngalu e lava as a body of Christ not the denomination ia ma le au ona ma le faletua te tu whaatasi open air sa tala inga e mese foi la mataina o le kalesia ia sa whapena lava ona ngalu e whaatasi I le ngalu e ngā le tua o se faletua e lofa I le tua
Ai mai se o se fale tua so se taimi o te oi le motor sunga le whawhengainga mal fale tua. E le ma whai o na matou o ese mai. E le ia sua se ipu vai, pe whai se ipu ti, pe whai se tau maftanga. Ono ole manatu o le fale tua nei, e mana o ia i se wha manuianga. Ia pe o se tala matautia lea i le naunau ta inga loto ole taimi lea o ngā lui wha missionary na lui ua sunga ya Pastor Hynie e ina ua confirm mai lea tua e ta tau lava o na aiei whamai Pastor aiei so whatutua na ea ngai lei Afrika e te asi le mea o loo sa maanga lue pe a whai e whina ngalo ai lea tua tau sanga lentea ia sa ngai ai mātou missiona ia mo utale tonu ina ia lo nga luel sunga Pastor Matthew male fale tua ia male uso missionary ia ona o nga luenga fa missionary va ai e mata utia me o lo fa le tua ai o se me le fa ngalonga ta ile loto ia ona o le mafutanga o tau sanga taitas e umalo le wa nga ia tul tembine e fa umai ia por kalama tau sanga ia ona anga i mai lole o sunga fe ngai ngama fa tua te lo te mi matou te a matou le se tu lo lava malu le tu a matou le moelo i lo matou fale ia e a fo e ka penga ia te me o ai fai malo lo o uma foi pokala mo tau sanga ia fai nei papa kiu ma tu langa ta longa me fa pena ia ai o se fa no no ngana la ia nei fai un nei tau sanga ona ua le ua amia le tua le fale tua ia i mea uma sa fai te me afa tu papa kiu o le sile mea ia le fale tua nei a ua watu e fa tau papa kiu e luas fulutala e ave iai i le kau al papa kiu ai o te sau mo se papa kiu pe ova male onos fulutau o lona winga foa i lea o lona winga alofa lea mo lona winga nate i loa au na le tua o amu ia Pastor Hynie ia ona o se tangata na tu ia na tua e fa pena ona a le ngaluenga le tua mo wava mo fa alo ai o te le tu ua le mauta nei ia o le ua ta pena fo ia le uso missionary o lo ia matou missiona e vala watu matou uso missionary se su mai lava fa mol o le vai aso fo ia o le asforaili o la matou te tu ua ile maftanga le matou e kalesia ai toanga ia tu i Afrika ia ona o le ngaluenga fa missionary fa tali mai sunga ya Pastor Matthew ma le fatua ma le uso missionary ia ai o se avano wa toe tala le tua ma te mana tu ai ia le fale tua nei o le pese la ma tu su le fa nei this is the song as you go on the YouTube o le pese na fatu ina lava le tangata o le tua sa ma tu wa o ngai lalo na vele o se pese fai matau tino ngā missionary. O te mana tua lava tala la apostola Vilambu, masan na fai. A o tau suina le pese lea, wha amore mole. I o tau stai lea tua, i le vala aua lea tua. Ma le pese foi lea. O le tau tinonga lea na fai ai Hynie ma Tamaligi. O lai lunga le YouTube le temin nei. But this song we dedicate to our Pastor Hynie and everyone that he say yes to God for his calling. Fa mai upu o le tala tamalo Isaia. Ina ua whetalai lea tua wha mai o ai e au te au inatu o ai e au e ratu mai matou mai lo Isaia o au nei au inatu au pese lea so stay me tai ngai le pese lea mo matamata le YouTube I was crying because of the man of God and his beautiful wife of their obedience, their sacrifice and the way they honor God to glorify God ia wha manuia mai lea tua nei fiafi ono le swafo Yesu whaftai I was told you had a plan for me, purpose predestined for eternity. I never thought it's real, never thought it's true. I came through the journey with my dreams unfold. I'm starting to see your purpose is real, it's dawning on me. I'm getting close to it. All of a sudden you opened the door for me. Now I'm shaking, I don't know what to say, but Lord, now I believe. Please send me. I will take the call. I will take the call. This is what I live for.
comfort zone. I will take the call. I will take the call. I will take the call. This is what I live for. It's so hard to leave home, to leave my comfort zone. I will take the call. Many other plans in my heart, but your purpose will stand. I will follow till I finish the race. Many other plans in my heart, but your purpose will stand. I will follow till I finish my race. I will take the call. This is what I live for. It's so hard to leave home, to leave my comfort zone. I will take the call. I will take the call. Whamanua mai le tua ni whiawhi ono Yesu. God bless you all. Ya, vi alen tu nei po. Amene. Amele tu ave se pati fa mo longa vi inga alen tu. Ya e mo na fa tu lo le malo alen tu le ni fiafi. Le so le songa la apostolo ta uta lo li. Malo ma se fo en ante le no fo fa fi nga mo tu fa tu. Ata fo le au finga le nga tu fi alen tu. Pa ia ma le la lo al tanto ma ftanga nei po. Yo la so nei lo sia so fa no noa. Le so fia le fionga ya le pepe. Amene. Tato ma futa vata si tono nei fale tato te moni ma wina le so fua o no le fionga ya le pepe. Se ale fasino ya Aiono. Ya tu sai fo yo ngalwenga o na ile tua. Na tule nei tau mate po oil nei tama jiti tau tala. Lo wingo Samuel na Sareta. Ya o ule o lo sama ile sunga le fafinga ya pasta sivanila. Ya marfaltua ya titonga matoi. Ole wa fa mai nil tama so fa ya tu sama tu tala le nei po. Ya tu sai fo yo se matu maftanga mali. Faltua ya Tamaligi. Ya ole sunga le fafinga ya la misa ya pole sunga fo ya Hynie wailoa i telo i tatou. Sa o matala noa le ya so ili mvaya tnei. Ya na o fa malo si au le sunga fa finga ya ma taltala noa ya i fa lo tele ya ntia ya ai vai lava ya lo fong fi o sunga fa finga ma te leo no na loto ile tua. Amene. Al tula ile nei po e fai fo se tala ya tu sai fo yo se fu au na le fa tua ya Tamaligi. Na matan mato maftanga tono le mvaya tnei le leva na mvaya tu le mo mau le sunga fa finga ya sopi ya mo le sunga fa finga ya saultonga ya peo I la vale sa mato miltino fantasia I mo mato masan ya. Amen. O ina le sa mafu ai ona mau fo I sautanga ma faltua ya Tamaligi po le fionga ya la pepe. Mafu ona mato feilwa I ya ono I mato sa fa tau tayar por kalame fo ile running with fire media network po le tamo mo fa tasi male afio le nganga pa ia sa fa pe na ona fa so ina ile upo le tua ile telefono ni tso tau sanga o mavai atu o ina sa fa pe na ona mo ile ni maftanga le sunga le fa finga ya la misa ia mana ya matua le sunga ya sivanila ma titonga matoi sa matu fa so mai mo matu se ile upo le tua
Ia walu wa esel wala wina o wala au e fo ile tua so fu au na le sunga le fa finga inga ma fatua. Ia pe o le ala na wala i ona isi na. Tai mi fo ile o sia fo to e fe loa. Ia ona o pisi lava le fo wina o le tino ke viso. Ia ile tai mi sa pasani ai fo ile na i fatua. Tele lava fo tai mi o atu so matu vale i o ma ua lava ma so to lua e ma te pisi a foi le fainga o ngi puko fe ma a tu lo le manu le tua ya wa foi le suato sunga le fa finga inga ma le o le memonia ia o te le lope istanga tai pe indi winga o le fal tua ya le ona ita istanga ta tanga foi neo tamalingi e talona ma fi lo ia ma so to lua o tanga tal nei a tai tai mi uma a foi foi fa ya tu istala stanga tai e tali leva tamalingi le ata e leo i loa ia ini winga o tamalingi ai tono lona ainga malona loto i fali. A le ai lau tele a tangata o loo ai a tamalingi. O ia o se tina lau fonga fifia. O ina tau mai ai le atua le au au na iail tina le nei polo nei falitua ma le au na le atua o lo tatou ngā lue. O fōlinga wa ai ana o le atua le tatou te au na iai. Amene, e lau fonga fifia e mulinga ni oli na ilo ni foli na ilo wawa yatu i folinga lau fonga fia. E mafua e ona fia aluatu ma fia urfale atu stangata. O le aso lua na maliu a ima malanga iltina ya tamalingi. O le aso fawaila lo vai aso satua nai. Sao mata utalitali ye o ile tu lou alfale o le atua. Le peon ta ua ile fine ya manasa. Ile papa kiule sa vai sunga le fafenga inga na mata utali ye o le aso fawaile matu tala noa ma whaatau e foia matu inga tulo. Ia e o ila solua maua le tala ua wala au le tua le tina. Ia, o le unga lava leo neiso i fuanga tātou ti iai. Tonu telefoi taimi o lo tau un mawina ia sa whanga solo i foi po kalame le healing and deliverance. Ia le sunga le whawhinga ia le misa ma le whaltua ia tamaling. Whata se i foi ma iau mātua. Ia pio le ala nao lo mātou o mai le nei po. Mātou o mai foi fia moni mawina. Ia sauninga whale ainga o le tina. Ia ono le tangata o se tangata e loto alofa. O se tangata lau fonga fia. Ia o se whaltua foi eselo na la le leito e au le leit. Pio le ala na e whaftai foi sunga ia haini. Ia maualo loto teli. E leo au o le langi se whanga le atua e lau sunga ma le ainga foi. Pei fo tata le noa le teimi o sola. Ia o le unga lava leo neisa i fuanga tātou te o iai. Ia o le wala au o le atua, ai mana ia. Le wala au mai o le atua. Ia o lo whaatino pe o le tātou tiu te lau au na mga lulu e molona whina ngalo. Ia le tele na wasa u whaamtalanga. Ai tau ina ia lo whangia e le atua. Ia tafi mala le whainga malanga le whionga ia lau pepe. Ai ia whaalo tele le whionga le sunga ia lau misa haini. Pa ia o le kale sia ma le tātou maftanga le nei po. Ona o le suafo Yesu. Amen e amen. Whaamole na se whasisilanga tāua le whaamole o le sā o lo upolo kaia se tāsio tāwale whaamole o fialu sko inga lea o le a whapeolo number plate o lau tāwale whaamole PRU lua lima. Ia, via leli, ia. Tala lewa noa whaamole, ia. Mole mau. Ina tun mai kwa o te de al o deo. O te whaptai leo pula ma tai le lea wano ma tango fia. Tu ina mai o te. Pai e sina moni mau. O po ai le mawhitanga ma leo so. O ma mawhitanga o Tamaligi. A matanga ma ko hu o kasko uta. A matanga tula ele. Pai ngā roa tina o Tamaligi. Pako. O lo tina ora fina soi mai matai i fasto outa. O inana amata mai mafutanga ma leu sole. Mai nako. Niana amata e mafutanga. Ale tua ngane fefe au. Ma leu sole. Ia o lea meta ualo na swafa fefe au. Ai peia o sila. O le nguale sa mato whamaringa. Ia soe mato mafutanga sa moa. Wai.
Whamanueina mato ai ngā mato o mai e Misila. Whai asina lewa mata e toi so ta. Na ole si a mato tege o wana le Australia. Pasani a so ta. Sika le le se maningi. E se mai ole a Felipa ia. O sa ia se mai tinga ina na watu lunga le mato buat. Ole sa ni tonu wale na mato e wheroa ia ma le uso. Ola na ata. Ala na wheroa ia mai atia. Whai ana ngalo. Ma te whenua ai mo whai mata i tō lua o whai la whanau. Ana mata i tala noa le i aso le utona. Ia o nāna toi a mata i mata o mata i. Whai whinau tala. Telo tai ni mata te o i shopping. Ai e temi o te sitila tamai o te sabani a ko inale o te le a. Pawane ro roa tamani. Ai o Tamaligi le mawhaina fo i Tamaligi e wala awa i la wapte fo mai e mo whaina wai e tia tamai ya o winga o le uso e whaanga mata ma ua fo e ele a mawhale aina na o le ma teipa na a mawhale aina o ma tau peia o nai ma sani a mato a whenua e a fiafio sa ia le nā o tō ai whamaniki matua la poa, ai matua sisila tuaro nā poa. Ai matua i o weasi a o tangata pito silia le tuai ati auto. Tata pito silia na. Pasta, Hynie. Ia, pāpasele ngā mole ia o uto se ai o le afionga i apotinu. Asi ole aina whanua noa, ia e pauleo sina moni mau, bisi lawe mai muna o, ia sara lawe, mona o mea se uso. Ningi, aluia oe le uso, manuia no malanga le nue ngā waiti nā, ia e whatatari mai kua mea le ngā take loa iaki. Ia pauleo sina moni mau, e kaya e tina malua nganga loto mau lalo, so a whapelo e superiso. Amen. Ia momo ia no kāre tū te whaitoa. Pei o le muawhitalainga i le malai o tu malama. Ma o whapoi poi. E pei o le tala i tama e tō rua. A whesiringia pe aisea. Tari tonu le vavai atu. Ia lea ua malu maunu le nei e fiafi. O le tātou poto potonga. Tātou te sa afi ai whaale a inga nei sauninga. I le soifua tautua, o le soifua ngalue, o le fionga i le whaletua i a Tamaringi. Ia, po o se tua whawhine, fo i a tea. Aole i la loa la se whamtalanga. Mua no whatlo watu i le mawalunga lo sao mai i lau whainga luenga. I lau fionga i le apostolo. Tainane le mamalu mawalunga i whawhengainga taulangi. Ia e te fia whawheloa i mawa whatalo whatu i le karesia pala au lotu sa pele i a Tamaligi le la ngā luenga. E ei le tartununga ua whaari lava lo tau whanua noa lo loto. Ona ua a mia e le tua lau tau tina whalenganga. E ei le upo le tunu whapea a wholau papalangi e whaonga i a tapsa.
Ai a fo lau sa moa ma feta lolo ai. E whao ngā whaia. O le mafuanga le nā o lo tula i atu ma le nganga o le whaaloalo le nei tula. O le atu sa umoli mau e winga i ia Tamaligi. O moli mau ia o mua atu lau whaalongolongo o luma mai. A o lau moli mau e tatai ai tua i le taimi o le whato a soifua ia le whaletua po le tua fine a Tamaligi. O Tamaligi e uso mātama. E ulu matua ia lo tama o le whau i le whanaunga ia o tama o Tamaligi a te nisi ia e lona lima. O lona wingala e whaisi vāwā mamao mātausanga ma Tamaligi ai o te fia e whaile nei mōni mau. E a vea ia u masui fo i o le mātou au ngā tupulanga lona tolu. Wa o te iloa au tangata le pito i matua i nei au kilani. E leo au mai ia nisi fo i o uso mātutua o na o lau iai fo i se whawelawe whale a inga i Wellington. O lau ingoa o wau o Aiono Soonalole. O te matai mai a inga o lau tina i whasto tai i le swafa tole a fua wa lata nei tolu sefulu tausanga. Wa lua sefulu tausanga tano unofo nei ni sila i au kilani. Whapea mai a le saunoanga le sunga ia Hynie. E tala noa le tangata i lana mori mau. I le se mea manatua i pea ia Tamaligi. O le mea te mantua i whanau i fo Tamaligi. I le lewa na maliu le matau anti o le tua fine o lo tamaa. E ngoa fo ia Tamaligi. O lea na maliu le valu awhewese se lau valu sefulu ma le ono. Whanau Tamaligi i le asolu sefulu whao te sema i le awhewese se lau valu sefulu ma le valu. Ia na wha ingoa ila ia le ia Tamaligi. O taimina o soifua le tina le matou grandma le tina ia noai. O matou no nofo ia mangoto. O langa tuputupua e Tamaligi pe o ainga sa mua e feola whatasi. Sa matou feola whatasi le matou ainga ia le mangoto. Leo lo fio mai le sa o le matou ainga le talenga ia le taa po le fionga fo ia mai ava. O ia o lo si le fia fo ia tūlanga. Lo nofo la le matou ainga le pito i luma ia o matua Tamaligi ia malatou. Ia o tua i le pito i tua le fale, ia e fio seo siai, fetau siai, o ame maua i luma e whapenao na whai. O le awhe iwa se lau iwa sefulu lua e laso sefulu fitu o mati. O le taimine na umalanga e se ai masa moa na ua maua ia ni whamanianga wha lea wa onga o te alu i Australia. E mo le whātau sanga i se avangonoa wha skolsipi. Sa whapelo na uanga i leaso le itua o te alu te whamawai. O Tamaligi, o lau te manatua o no wela ma pitone. O lau vaenga mātua ia. O lau vaenga ia sa tau pe upe e te au taimina whamawai e lau fo. Lau alu i Australia, i Melbourne. Mai, i le whaingofie, wa lewa motu sia whale mawhitanga i la taimi ma nai o tei. A o tangata le au te manatua e le mwhaina ngalo e te au lewa. Ova martolu sefulu tausanga au atoe o mai nei mawhauwhaunga. Sau i Australia sa au walu le whapoiponga ma o malau taurua le whapoiponga le longa nephew sa whaisini. Sa whailai le aso sefultasi, le aso sefultasi o ke topa. Na umala ia lea o musu atuloa i lo taurua. A pe ato e whaisesi ta extension o ta booking mana ia fo i sini ta whao e se i tao les whalaili.
O le upumoni o te fia tau atu. Ua mafiu le asngafua lea e faile ma booking. Ma o mia le asfalile ma te o mai ei. Ai sau le tike la le Latham Airways. E mateo ese ma o Samoa masini le solulu. Ua mafiu e whasenga o ma mawhauwhau. Ai o te i le tai au poa le solulu. Ai wala au atu i le messenger ia lo tama. Mata watu ua alu le malanga tamaringi. Sa unofo mo utu fesidi mo mawhauwhau. O le almafuanga. Almafuanga tonu alea. O le mwhai ona maa mai le asfaleile. A le watu ui luma le. Ia maa le na maa whapealo ona maa mai. O le e la ngona le whanonoa ma le o tia le loto na ua mo tia le maftanga. Mo tu sia le maftanga i le tūlanga voi lele. Na le to iaia tangata ni o Tamaringi. O le sa whapea se tasi o uso le na mua atu. A tono iai ni si winga o Tamaringi voi ese mai le mata atai taimi uma. A tono na olona a inga i loa. Ie moni. O lau wa ai a Tamaringi le o tuputupu wa e male ata so li so ma tūlanga whapena. Pie whaso soso. O le upumoni ana i a Tamaringi pie whaso soso. E patatu ale tala ni tangata. E ilo uso masanga e tele na se e tangata whapea aio o le li na o au ia po au fuina ia. Sa sui komasina e mtanga luenga leo wa e lo ia fo. Ai la iei se me fuina na o ia Tamaringi e alu e vaai. Ai la mana tua e Tamaringi o le ingoa o le li ile, wa e afmasanga le li ile. O Michael na ingoa afmasanga Michael. Ai whapea ia, mai tau e Tamaringi o la ititi, whaso solo mai lunga. O le ingoa o le lile, mau te whai ngoina e whale, o Michi. O Michi. Latu lola ia leo o Tamaringi, latu le ofisa o le sui komisina. Latu la ele teine le whai lau tusi. Sa vali atu a Tamaringi tu, sau le teine fesili ai. Ea, ise meo mana o mia. Wha mole ana o sawe vai tangata le sofa ia Michi. Ua matua le iloa le leo, tumai tai le leo, alu loi tua. La tu loi tua e whai, afa masanga. Saulo afa masanga. Afa masanga la le pe o meia, foi pe o tau, saulo whai e. Lan me te whai ngoa ia, ngai ngoa ngar whai mai. E la me ke maha ilo, ngoa ngao Michi. Ia o toi mawhau I tala ia I le tūlanga ne ono to mai tai ne o Tamaringi. Ai o le mawhtanga ia ma tūlanga whapea o le misia I le. Ia ai o le wala aupa ia le atua ia. E whaftai mo le nei tausanga e tele. Mali liu matua o Tamaringi e mali liu talavau. I le tangata matua. Au pewa sili atu le lai tite o Tamaringi le taimile nei ua whapea ona tu ai mawhtanga. Ia, ona whaatai lea o se tau leo le nei taimi. Ia, whangia le tua le tātou whapotpotonga, ma maoni langlangia, ma ntua whapalu I le au whainga aduenga, whapea fōi ia le whaia I ainga, ia le fōi e tu mailau sunga Aiono, ia, aftai mo fo nei am no e felo iai pe fo ile sunga ia pasta avele Danielu se tasi foi sa mato wa onga I aso I le Samo College ia manuia le nei tu la le fiafi lo nganga fa alo fa aftai
Io sa buono. Un po' via, la famiglia, via partire. Tahu Yohane rumah, saya belum lepas kuka. Cinta pupuk orang banyak, Tamaligi. Oleh nona bantu tahu sana Tamaligi, ay tu barbara lo, malah nama ini. Jadi sekolah sipil mai, mana usah ini semua ini. Ya. Mungkin luar pun yang Tamaligi. Asoya matung maftang Tamaligi. Ele sa forma e aí que ora. Tamaligi. Fala ela, fati. Ei tem ni ela o Tamaligi, eu não sei norte de fora. Ei tem ni sa mafuta foi do norte. Ai, ila mafuta ya Tamaligi. Sa tele la mutile. Storio di diamante naya dena. Ma tua yo pasina. Depois sumai sungai. Yang male to fine ya femai. Yang male mawa tu sa fitai. Yang lo awala mo fana. Kalau na mo wela. O rau. O mina. Tataia Eulogy. Eulogy o Kenya. Ama kalau fantasi banyak fana ni. Kami kifanya ele o kami kifate ulang macam ni. Mesti mahu mau lah. Awak wina. Nangan oleh tu. Sampai talang ayat teman. Untuk berkuasa dia. Hai masih fana Wah boleh. Tefastaya dia Tamaligi. Ilana fili Tamaligi. Sidi Aiono Hynie. Dia wai usoi for Tamaligi. Utau tua boleh. Mai boleh pesa a missionary safa. I will take the call. So, usoma Yohane Tamaligi. Take glory call. Take the call now. Before it's too late. Let's now maybe narolang. Oaio kuekamaka tutor. Tino makofa. Asasiri dalam oleh dua manusia. Dan Jehova Yosua asal video itu itu kita bangun. Awak ni. Ya lo família tua, uma fanfana e o suma de diferença. Então salo se ele mua o leo da filo e se la mai o mamãe. Se le o Deus canta filho mu, ele se o la marte. O que o mamãe. Bawa fe ma fanfana mai tu. Bawa o que Well, some nostras to the map. So I found for there. They just say, if I were winner, I will. But I tell about familiar tour. I'm in weird. To tell you, I feel lay at the moment. I'm in weird at the Sumala Postor. I'm in the tour, out of the tour. Oh, you son, I already look for it. Ya,
Whawhelo e tupa i o tātou saunina nei tula whiawhi. Susunga e te tai sauninga. Pa ia fōi o tātou mawhitanga i suwai o le sunga la apostolo tō utaloli e whaltua. Ia, au nā uma le tua, ma seo whaurunga i kale CSS o whapinanta tō mafuta nei whawe moe. Whawhelo e fōi pa i o aingana lua, ma lolange māma soi whamawa. O wo foi mai masani la whapupu watu sa whamtalanga o te whia wala watu whamolmole ia au i nei nisi o matu e kalesia pe whanto su mai usu stato pese tato whato whaia Tamaligi to te o mai lo umala utalai whai ia o te invite tu e foi so stasi foi sa matu ngalulue o tato mafuta watasi ma Tamaligi mahaini tato e kalesia monrewa ia su mai ai tato usu watasi tato pese nei tato whato whatua ia Tamaligi. Ia mole silfiaina o loingoa o Amosa o matu ekalesia i Manrewa Jesus Worship Center o ina matu maua le sota inga ma Tamaligi o le amatanga o le tausanga fou lua o tasiva ua umar ki risimasi ai o le matu ta faunga ta malolonga fo ile beach. Ia, o matu ta apea ai toe whapea masi tasi o to ina o matu i kalesia. Ui o si sunga haini lea ma Tamaligi. Introduce mai au te leilo. Ia wha, oi si vaenga lea. Whawhinoa ia uman matu tala noa o toi musu atu. Oi si vaenga lea. O te leilo. Ai whapea mai. O tato missionary lia i say o i Afrika. O la ui sa te ia tato ngā luenga Afrika. O le ta fa mai ia o la uma o toi fo ile leia to toi fa ta lo fa ma toi fa marulu ia sorry wa tatu tala no ma lo ai le lo ai o lo nai te lo mo ia mai ma te lo ai ia ona o inviting lo la ia le fa te lo la e ina io te fia fira ia tili au lo ai la le ma to ai ina ia mo obista to taimi o le to atu sila ma to e kalesia o atu le sa fa se lo mo ma usu mas lo pese matu e kalesia ma fai se kala i ngaluenga i Afrika o ina o le sa mo mua lava lao o le tausanga lua o tasiva ia na matu whiloa i le leie lo mahaini ma Tamaligi ma amata lo matu maftanga wa i se tulanga malam lama sa manatu o leo mai ta fafau pela na no fatu lo mai fai tala ai uma e nasu sama tape ai toi o mai toi fa pe mai o maua le a ma siasi mai pema tato mafuta i nei. E vi ia lale atua te ia iaua, wa fa awa wina se maftanga umi ia, e le i mafawa wina. Ia, lera ua tato uto whafonga inisi o tele o whamtalanga o si to fine, to wheloa ia le iai. Nisi ia me wha popo. Sa tu ia ilo matunga luenga wha evangelia la te wha awa wina. E sa mamali mai Tamaligi mahaini lisia so vevela o uma maltala inga. Mata sa fa tu masera tono matu fale o le matu fale lo fen matu ngaluenga mate va ia tu folingo Tamaligi me haini soli e mo ia la popo mama wa lulu ngau tia ma wa ai talo fai they are very young they look so young ole mu ai o folinga you can tell ana le maliu ne ia Tamaligi le fisilipo le ale ia haini po fia tau sanga Tamaligi fa to au ro lo ita fe sa wal ma vai ese le laiti ai mai se Tamaligi e matua i lo atali i lona lua i Tamaligi but confirm o ka se le lei o ka se ese le genuine ese le alofa le tangata ese le loto mawalalo wala na te lese me o te lo i Tamaligi la ngata mo matu ngalu lue nei o te e o to manatua i o le pea o mati po fe wali po mati o le tau sanga lava le tu o suluiva ia na te o talo sanga mai ai. Haini Tamaligi pe whai ana Mosef Sosani i se whale mate no nofo ai. Ia o nofo lola e o mato whale fatua lei o mai tato nofo. O mai tau mai la ia wa te lea i loa lan mato maftanga wawa lata ma haini Tamaligi wa avea lo mato ma ainga. O mato no nofo fatasi, o mato ma moe fatasi, o mato wa ai fatasi, wa faso au ma mato mea. O te tau ala no sau e fai sau tala ia Tamaligi. Ai sau fai atu asera, ele se tala e fai ia. Vanga naha wa tiutilo te ia haini tiutilo mai saini te au taimu sau ninga na ulole tō fai.
Ia e whaftai lea tua, ia ua tawai atua, ia tō te lea hawa noa tu atua leo mai nisi. Ai te whaftau mahaini, whafo talu sanga moi haini, ma na ia whausau tala, ia vi lali. O la whatu tope. O atu la lea haini ma Tamalingi na mātono no fuai. O mātou wala talata, o malamlama i nisi winga o Tamalingi, tase vaenga lea lau tanoa i winga o Tamalingi. O waai se tina, ese le ava ilana tane. Ua vaaise tina ese le ava i le authority. O le ava i o haini, o Tamalingi a haini. A o le ava i o fo i o haini a tia o Masera. Sorry, Tamalingi. A le ava i o fo i o Tamalingi a o Masera. Whapena fo i to ino le kalesia, matangata matuto umo le kalesia. O se pine le te loai le te leo le ava haini, o i o Tamalingi a haini. Iei taimi e fono le la ministry ma e talo sanga tua isti na e ofo i a Sarah. A Tamalingi, e saule te mile e tato muli mau. E se mai aso nai te lua oi mahaini te lua tālai. Tato tālai, muli mau. So seisi au la tau e ofo i a Sarah, tasia tala Tamalingi, mana ia ai vai. Se iu tala no ia haini. Se i o tala noia haini te lole si lea best quality lava o Tamalingi o te whita ua. Tangata e le ngata e ava i authorities uma lava. Ai le mawhaina ave sei neilo na ava ilo na ulu na tō fie le tua vi e le li. Ia na maula no mato te me ia tuel mato fale faule lua o tasiva lava le ia o ke topa. Ia e tuu lolo mato fale ia haini ma Tamalingi. Ia e whapena o na nofo hai. Ia ona lau nisi o fufuanga sa tau whaatotope le i fufuina. Na iei nisi fufuanga na tau whaatotope ma mo o mia i role whaatau lo mātou whale. Nei luma natu la whaatau ese whale lea na nofai laua. Tue whaatau ese ma lo mātou whale le mate no nofo ai. O le mafuanga lolana ta penda i lor whaasana lau mo whale lua. Tau lia mo lor whale sa nofai haini ma Tamalingi. Ia ona whaatua a vala lau leo mātou Tamalingi ma haini. Asa mātou nofo lata i te miuma. Ia ai te ia ne ia o le tau a mail fautuanga au fa tau mato fale ia ona le tau nu lo proclame sa fofua ia o luafe male lua la 2022 na fatu a fa tau lo mato fale ia ma me ia se lo haini Tamalingi ia ma no fo la fale le o i terminate vi ia la le tu o lava matoe le vaenga o se famtalanga fa ia tu but o te i lava le asol vai asol nei ina ua maua tala ua malanga Tamalingi o se fe au o le leo tele i te au bisfol te loe tau whina tāua e tātou ma Kirsiano. E le iese fufuanga e maliu Tamalingi. Whafua sei ana maliu Tamalingi, ua maliu mo i a Tamalingi. E se whakatanta lia woti tangata tulou. E tau mai ia te au, e te tauna o tā pena i te mi malava. A wapo le a tātou Kirsiano, o le a tātou vevela, o le a tātou whauina, o le a fol tātou malolosi a oa ene sauli malanga maliu ma leoti. A muia le o mai wala au o lai seki a mene na ona tua lunga alu au te polisi metasi o te moli mawatu o se tina le lei o se fautua le lei mo haini ti mai le lei foi tonu na luenga a matunga lue ia se i whapena ona release te talenga le kalesia whapena ona ngalu te nei ia o lava ia a o le matou pese whamawai nei o la matou pese atuai haini we love you. Na tu e whapopo atua, la utala tonu a leu whaftai leu sau noa atua ia leu lua i molimau. Tilo loa ua tauna whaiso wama. E le tauna e nofo toa tasi umi. Ia, o le toa tele i o vaingala wa lainga mai. Ua umana toa fia haini whasisi latu, ua whapea i te manao i le lisi, i te tū le kiu la haini, umana toa fia haini Sarah. Na te vai le lisi lea, ia ona whaile e Sarah le short list. Ia ona tāpena e la leo tangata e whiltanga o ia haini. A haini, au e te loto vai. Walu Tamalingi, let Tamalingi ko. E fo lisi polo kalame manuia le tua mo i lumana. Whamuri e tele le tua ia tua e meso tātu sauninga. La usuina le tātu pesi. Patu whai e Tamalingi pese lea.
ina mama ole ala. Simu ia malaina haole tu mau e faolaina famalolosi matau mafai olo oile langi lo sawi olo fatali mai ia tau le taua se ia manu malo ia iu ia i taua lene tau sinionga ta te pale i le ola whaamalolosi matau mawhai olo oile langi lo taui olo fatali mai ia tau le taua se ia manu malo ia iu ia i taua lene tau sinionga ta te pale i le ola ia iu ia i taua lene tau sinionga ta te pale i le ola. Ia manuia tele le whainga malanga Tamaligi, manuia fo'i le tapenaina o le whaalua haini, soafa Iesu, amene. Ia. Mana ia le ule le sauno i le tātou tama mua. Tau so le fau ma le fau. Ia le wau matu le sunga ia pasta mosa malana i kalesia. Ia te rol teimi tonu ne o mātou. Me le whawhelo to i le nganga whaalalo le tātou mawhitanga le nea fiafi. Pa ia o le atu e ona le nea fiafi. Ia ma se foi le mamalu o le tātou mawhitanga lau sunga le teitai o le sauninga. Ia ma se foi suisunga i whawhengainga ma wharitua, maru ia inga lua, ia o mawhaion tātou mo le mawina le sauninga whale ainga o le wharitua ia Tamaligi. E whapitoa le whatalofa le tātou tamati tai, sunga ia apostolo ia to outa, ia ma se foi wharitua ia Palolo, ia ma se foi sunga ia Leuli, ma le wharitua ia Eloi, ia ma le malo nofo whawhengainga, whawhelo ia tu nea fiafi le soafo Iesu tātou ali mo le tātou whaola. Ia o te momono wala watu le mawhitanga whaiwhi au wha mole au kilani. Ia pen whaina su mai, so ngai whawhenga inga mautu wharitua se i whaisi tātou tala ia ma whapena whu nausu tātou pese, ia tātou te awolofa tau whaisi o tātou tua fine o le wharitua, o le au nā lea tua, ia o le sa tātou nuti mea manongi whaatasi. Ia lewa wala au wai lea tua, ia melea ia su maia.
Ia ole nisi le ole mafutanga sungai whawhengai ngai au kilani. Sungai whawhengai nga mawharitua o te loa ele o pao mai nisi o sengo whawhengai nga o nisi fo tutuangi ia au whai mātou masui. Ia e whapena ona mātou au alofa tua i le wharitua ia Tamaligi ia po le au na le atua o le fo sa mātou ngā lue whatasi ia masi fo sunga le whawhengai ngai a Hynie. Sungai atau le papa ia le o mātou o mai ne fiafi moli atu lo mātou o nganga whawhitai ma le loto ua tūmule i le malia ia ono le tātou mawhitanga. Maritala atu si salamo e sili le manatu o le atua le otia alona tangata pa ia. Precious in the sight of God, the death of his saints. Mele ma nei ale maliwo le tangata o talia Yesu. Awa o mautino ale mea lei Tamaligi. Ele tau mate o mea foi le to fuarta ngata malona tai au to fuarta ngata malona tai me wala au mai le tua ia fa fitai pe wala au mai le tua ia o fa pe na ona sau nia tanto o lo ia tanto foi launga o lo muli mai ia na te mai le upo le tua e fa pe na ona fa malu si o tanto le fiafi ia ela sunga fa fengainga to lo papa ma to fa fitai atu tanto maftanga fa lo leo ma o tau moli o sunga tanto dai fono so ia le uli ma fartu ia loi ia ma se sunga fa fenga nei ma fartua ia ma tu te fa pe to se ma tu tala ia ma tu te alo lofa ia te oile au na le tua fa manuia le tua la sunga ia le fa ngofie tu wa ia maftanga ia ono le vala au le tua le fartua e fa fitaia ile tua ono le soifua pe fa no longo i moli mau le nei fiafi e ala i le soifua o le nei foi au na le atua mai lona i titi se o nei taimi ia ai vi ia le atua ia o lo tua tu pe lo sunga fa fenga ngai pe ona te le moli mau le homo mal sunga ia mosa ia amu ia ngai kele kiki nga lave te la le o le si fa o le le ia tono le mato senga fa au ia ona te le alo wa vanoa ai o ta pena masaunia o ta pena masaunia ele senga o whawhengainga ia masipone tato i kalisia se mea lofa watau waa mo lau sunga whawhengainga ia malikale e watu e whapenaona sumea lau sunga whawhengainga ia e walua whetala lau walua whetala New Zealand lo stala Samoa ia whapefo e mani mea lofa le wina ale mafutanga tina ia safa penona ia fatasi man fortu ia Tamaligi ia le wasau ni e faletua matina o tanto mafutanga le lua fitala ia mo na sunga le fafengainga male ainga ia masa pot pati via ile tua ia le la usua tu pesi fa penona wolo fatua i fainga malanga al fatua ia sautato
for Yesu. Amen. Alafa umaroma to. Ewa mai eu kila sisia por kalamena ili sone. Matu son. Te lo fuyo se alolole. Fa matu ai matu. Alo fai ua fa ia le sipo malos. Ele umi se tala ua ele umi le maftanga fato atasil tau sanga mana I masina. Talu ona matale kalesia. Ya olo I le matu soun ya le kalesia. Lau fai pese sumai pa mon. La usu tato pese fama vai. Ya, vi pese nel tato so. Ya fai le tala. Ai ave ia le maliu o Tamalingi. E fama natu mai ai ai tato. Ona winga ia o umana sauno ia le telo molimau. O laule tala le matou mafutanga o se au na le lei. O se au na famaona. Ele ai mase mea e tauleanga I nai Tamalingi le matou sou. E mase le kalesia. O le tangata e alua o pese lau fai pese. E fia e vivi. E fia o ina le tangata fai matou training e sa. E le utou vai e le tangata e ave le ola I le ali. O le winga le ola utala e fai ia le maliu o Tamalingi mafafangu ia I tātou o lo ola matutoi. Upa paulo ia Roma e matautia le mele ua fai e le atua le maliu o le tangata le nei. Mai ia le tala na a paulo. Ngā rulue mea uma. For we all know God works for the good of those who love God. A ko vaila le maliu o Tamalingi. Ko vaila le tangata e ave le ola I le ali. Fai o le toa telo tātou e moli mauina, a le manuia I wala tarale na fai a heini mai le amatanga o whamo e moe nei matapena ina. E manuia le maliu o Tamalingi. Wa tala na Paulo ia Filipi. O lo wochi, o lo manuia. A o le ola o Tamalingi, o laua I le li, wa ia kiriso. E toi whamawina e Ioane tu se whalinga, su whal fai pasfuto. O muia e wochi o I le ali. O le au ngala le o le pole nei, o le mātou fui le mo li mau. A le I le ali I lo uola. O le pole nei au mai I lo uola I le ali. Wa le au I le ali I le ola, fai mai leo le tala tu spaia. Amuia. O le amuia ni Samoa, o le manuia. To rephrase le upu amuia I fa Samoa, o le manuia. E manuia tangata ua feoti o I le ali. Mai al mana I o le oti lea. Ele no fai a hini ma le kalesia mai ngā matua fai el tō fai me le leilanga I manuia le oti. E manuia le taununga. Ia, Tamalingi, look for me, look for Hynie, look for all of us. That's a song we're going to sing to dedicate. And we thank you so much for your service in our zone, in Auckland, in New Zealand, worldwide, and for God. Ia, wa moe fatali mai mātou, se aso tātou mafuta. Sing it. When you finally make your entrance to that city, of jasper walls and bright gold avenues, as you
E leile atua. Taimi malava. E mo na whawhiloa I atu I le sunga le taitai o sauninga. Susu I sunga I whawhiangainga. Ta atau whaatasi le neia fiafi. I le ngata foi lea. O le maave ese I wo mai maasani. Ai tai nane le pa ia I Paolo. Ma to te malua I tu e fio le nei ke lope. O tato whaatasi le neia fiafi. E moli mawina foi le to e sauninga whale a inga. Po le aso fia o se mato uso I a Tamaligi po rinti. Ua I loa ai I se o mato a inga. Ia o au o Petrina tufunga. O le uso o Tamaligi. O le mato tama o te nisi Soonalole. O le mato tina o patusina Aiono Soonalole. E toa walu I mato. O le mato ulu matua. O Savea Brian. E le uma whaiona whaatasi menea fiafi. Lona lua le mato whanaunga o Pitone Aiono. Ua maliu le mato tuangani matua lea. O na so ai lea o le mla uso matua. O na wela. O na so ai loli o Tamaligi. So ai loli o au. So lo tuangane lea o luulau. O tala. Ia man mato pepe le ilunga I o England. O le mato mafutanga ma le uso. E whaingata I o na whaangalo. E o mea le teimi le nei. E le mawhai. O na mato talia ina le nei. Tala. O le alu whawhasei ana mato uso. Au mato whiola whaatasia e al mangoto. O hia o si tangata. File mu. Anga malu. Loto maua lalo. Loto alofa. Ina o liusia mato tamai le luafa manvalu. O isa mato muwa ilo le mato a ingal mato tinai tula ele. Lua afe maleono. Lua afe se fulu ono. O le tausanga le sa yetu ua le mato mafutanga. Ai ua ia filifili. E avelo na ola mo le alii. Ina ua whai mai le sunga le whawhiangainga. O la ua le a o ia whiwita. Sa le mana o lo tina e la tio. O na mawhauwhau. O a whiwita. O se atu no o mamau. E sa ia filifili lava. E avelo na hola mo le li. O lana tala lea. O i o le lupe whaalele al mato a inga. So e fo I mei Tamaligi le mato a inga loa festival valu o ma la fa Missionary. E fo I mei Tamaligi. O show le mato tina. Loha fese fulu valu, sa ia la tu ua I ma le whawhiangainga.
Ia le matou ainga ai anghai mai nei New Zealand. Ma le la tala o la ua o le aoi i Britain wala au le atua fai mai fa le apostolo Williamo o la ua o le la ua fa atula lai i Britain. E ina wa saulo le COVID le lua o ta siva. Pe o inga staka i lo inge New Zealand se uso. Lua festival wiva se ia o ma le lua o lua. E ma liu lo le matutuanga ni matua o pitoni. Na o ia le tangata ele i sau le maliu lo tuanga ni. Ono o tuulangai i la pepa o haula iahi nei New Zealand. Ai o io se tangata ina wa mato ina le nei ipu vai wa mo o ona o pito sili e le ema fai e matou fo e ona talia ina le alo le matutuanga ni matua. Pe o a o Tamaligi le taimi. Pe o se tangata va ai. O le tangata tatalo mo matou. Au matou ia ele na fai. Au pongi sa le lua o lua. Ele ima fai ona. Au hai atu. Ai o hio na tatalo ma losi na matou langona le mafana. Ona le la tatalo ma le sunga fafia ngainga. Lua o lua tolu. Ma le se matutinga. Ele ima fai foi na au hai atu si matou uso. Ia. Ale o lua lima. Ale o sola. Matou mai ma se whanau. Matou fai Christmas mai le tausanga linga lena te lua o lua wha. Na ova ai se oso. O le tangata vivi'i. Ese le fio ye vivi'i. A matou feala le tae au. O te whaalongo ina lava. E pese mai lana vi inga ma le sunga le whawhiangainga i tono le o le la potu. E am ia. Le hawa fia mai nunga. Le hawa siva mai nunga langi. A le mau te whape nei atu i lalo i nei. Winti. E ne ngā lo lofa i a mātou. E mai se mātou whanau. O lo lofa tele mai. Lau whanau o lo i Samoa. Manuia lau malanga. Tato whailoa i le langi. Le sofa Yesu. Amene. Ia, via le atua le nei tura la fiafi. Ia, tatanu le nawa. Tō whaafonga fwoi ni muli maua le tū fine. Amen. Ia, te lo fwoi na wa umana. Mahe na whaatalo whaatu i sunga le apostolo. E masele pa ia lasi o whaafia inga mo la tō whartua. E masele ka le sia pasta Hynie. E masele ia Tamaligi. Io na tūlanga whaalupe. Ia, ai... Wa o le tuangani o Tamaligi, i o lo ingoa lo ulau. I o le a, tale tono te le mawhawhawina e whaisa muli mau le whiawhile nei. O te wo fiu le nei vai aso e mawhawhau po whai a mata me e lau muli mau. E o mai ale teimi le nei o mato sau whai me lalo, i o mawhawhau lava i se muli mau o fiu e mawhawhau. Se upu e a mata e le muli mau e winga le tu fine e a pori whale tua. Ai, o tonu lau mea lau tala noa i la fiafile nei. O lau tala noa i me whaatanga le anga pa ia o te tala noa ai. Amen. Lono winga la nga o mea e mai le anga pa ia. Le lau tala noa i le nea fiafi. Lau le tala noa lai le o langa o Tamaligi. Tonu si o matou a inga le ua umana tau whaafonga le ua umana whamatala tala atu e. Te le uso, tangata. Le ngata i lea i o le a inga nei. Lono o langa i o na winga tau sa afia. Ai lau tala noa sa o lo i le o langa wha mission.
Amen. Langa e whainga tā i au le tufu fine leo. Ono ina mafua ina avela ubola e o te alu o te a unga le a unga wha missionary le tato e ka le sia. O mātou sa mātou loku assembly. Ai, o le tangata leo Tamalingi ia ma le sunga le whawhenga inga. O na o la ua lava sa lotu i le worship center. Alua i o whapenao na muli mau pe Tamalingi. Muli mau pe Tamalingi e latu e avele ola mo le e alu e tāla i Yesu le lalolangi. Lea lana whai e rola o whitwhilinga. O te alu e avele a unga wha missionary. Ia lena ua onga lana missionary o whao ule tausanga lua furuma le lua. Ia lena au na iai le ngaluenga le atua i Samoa sa ia o mai le teimile nei. Ia le teimile nei o no foi me le pone Australia o lo ngalue ala fa missionary la lo le sunga se tama fa le nganga ya pasta kitiona o sasa ia o na le mato te ngalue le teimile nei ai fia faisa mo le mau i winga o se tu fine ia po le falitua ia te o tou ona le te le io se o ngata ua na o maua mai i te lo taimi e iai teimi o le savalinga e whapenao na tau whaavai e leo langa i le ali. Ai whawhetai ono o le nei tangata o pei o se tangata ngake lui inga la uola whalenganga i le tele o taimi. E vili aku, e leka i kai koma, e vili aku, whe mai wā mai. Ave ka meiki ko kongo le whaarokanga, ave ka meiki le mamalu o le atua. Whamalosi le li imalana ngaruenga. Lea la e mafua ila fiafile nei, malosi o loto ono o lote iloa. O le mamafutanga, o ma ue to o lua ma ua le na wha missionary masi o tu fini nei. Mea la leo te malama nei leo langa leo lai Tamalingi. O le mea fo ila lea e le mawhaina tu uala o moni maue a mai nganga pa ia le nea fiafi. O na whawhetai o no ia le na ia luina la ua langa. O te au na pele li, o le maule argaka le whai mea kia o le kele o kaimi. E vili e kuloa, whamelang kala. O le kala kuspa ia le kusile e se kielu. Whamei e lema whai e lau ami o kongu i aso e kele. O ngā lawe ai mai o le aso e kasipea e sasi. O le kala le kaka whamei e kia o whamei lulau. Lema whai le fia o kausanga ngai au ngai lea lii. A le kemia e ke sasi le aso e kasi. E lema whai ngā lawe ai mai ai o i se ori. Pei o upu i arka ngaka e vili ako e lui e lo o langa whale nganga. Lea la e o mani kaimingei. O wa maku wa i aki le langa mahalosi la o loko le kaimingei o ngā walu se o kufingi. Lea la o ke fia mori mauri nge whawhewhai au masui o ngai o uso la iki ngei. E wako e se mori mau. Mori mau i mea whale nganga langa le ma liu i whale tua. O le ma liu to tonu o le whaalo tanga e maise ngā ruenga le atua. Longo winga la le kele la sa o kalongo i longa o langa, la kele la o kalongo i mea whale nganga. Amen. E ei upu whapea tamalo Isaia. Whamantala Isaia limas full fitu whai upu momua, whai mai. The righteous are never taken by accidents. Amen. E leka i kainga awea le atua se ka ngaka o ngas eskengi. E iai le purpose ma le whamoe moe o le atua. Amen. O le maliu fo ila o le whaletua nei. E au ngā uma mo i tātou. E lua mea le tātou te whātalitali ai. O le ola e whaavavau. Ma le wala au pa ia le atua e ala le maliu ma le oti. Ai manei ai o le wala au me o le atua. Whapena no e ola pea mo le ali. Pe fola sa wau ia le whamalosi a tātou uma lava. E au ngā le maliu o le whaletua nei. E toi lui e fo ilo e mai se fo ia inga. Wo mai masani le nei a fiafi. Toi siaki lo tangata. E ke le iloa lava ke me wala au ele atua e lo soifua. E ngai ai pe ke whaaula ula iai. Amen. Pa mai upo Yesu o au nei o le ala upu moni ma le ola. E le mawhai e se kangakanga roka ma. O le whale tua. Lau e a ao Yehova le taimine. Ese a. Langa linga ui Tamalingi le whaito to ole a. Talio Yesu e whai mali ima whaola ilo na soifua. O la moni mau lea. Le nea fiafe le telefoni upu. I umi tātou taimi paulea. Ia whaamanuia tele mai lea tua e tō enga tātou sauninga le nea fiafi. O le tala le ia pasta haini. Le tau sau noa le nea fiafi la atua suso o le ai. Wa umana whai le ma polo misi. Le ngā polo misi mai pasta haini ia kea. Whai mai. E umano lea. E lea to e whaia sesion tō rua. Tala lea pasta haini whai mai. Lau.
Malolea, kaolo ka famisio ngale o ko piko. Le la famisio ngale ka malo e le ko fesong ko lua. Suafa Yesu. Amen. Ya amele avesa popo via li manatu vela fala ya alo matango fie lava ya moli mawe pe ona yai a le la matula vano mole fa mol faita wina le la fiong pa ya le tua ya tu na tu le sunga fa finga nga pasta malamo ya la misa a fonga yai via li ma nei ya le tongi lo le kili ya mangule tele la wi amene ya avesa popo via le tua. O le a tātou whaalongolongo ma whaafonga le whaitawina o le a whionga pa ia le atua. Whengainga tuai, mahu mai le tusia iopu, non mata upe suma riva, au lona whai upe lua suma lima, se i whaangata whai upe lua suma fitu, whaapea lona whaitawina. A wawa o wiloa, o loo soifua le na te tongi ola ina. O aso amuri foi e tu lai mai ai o ia i lunga o whonga ele eli. E ui lava foi na wha umatia le nei tino pe ama vai atu lo pao. Ai o te iloa atu le atua i lo tino. O te iloa atu ia te ia mo au lava. E va ai atu foi o mata ia te ia. Ai leo se tasi. Pe ale to iai o umanao i to tonu i atea. Whengainga fau, la mau mai le tusi ale, mua kon nito lon ta upe sfuma lima, a mata lon fai tawina mat fai upe lima suma tolu, se fa angata ile fai upe lima se furu marfitu. Fa pelo na fai tawina, a wae ta tau o na ofu le nei tino i uvale i le tino o la pea. Ia ofu foi le nei tino oti i le tino le oti lava. Pe a fai foi, pe a ofu foi le nei tino i uvale i le tino o la pea. A ofu foi le nei tino oti i le tino le oti lava. O na tau nua i le o le upu atusia. Ua wha umatia le oti le manu malo. Le otie, o fea o iai lo tui, le tunga maa ue, o fea o iai lo manu malo. O le tui o le oti o le anga sala lea. O le malo si foi o le anga sala o le tu la fono lea. Ai whawhetai lea tua. O le na te fo ina mai le manu malo ia tei tātou. Talu lo tātou wa lii o Yesu Keristo. Ia whaamanuia le atua mo i tātou i le neia fiafi. Tu mau ia te ia le vi inga e whaavavau lava. Amen. Ia le lava tu lava noi. Toi lua mo li mau ai o lo te lele tātou taimi. O malo mo li mau i lua so lo male pese le fai pese. Ia ona sauni le te whalongolongo le fiong pa ia le tua. Ia toi ave sau popo e via le ri. I le fiafi. Au malo pa le tua. Ona te tala lava leo le avanoa. Ia i mo li mau. O lo ngai mai wha mole. Au e te pole o lo maua lo taimi moli ane. Ia talatu. Lua avanoa le la matu. Ona solo lea male pese e leo fai pese. Ia ona tuinatu lo lea. Ia i le fionga pa ia le tua. Folfolai na lana au na pe ona iai. Ia le ri. Whaftai tele atu lawa le sunga le whawhengainga.
ono le avanoa tu e tu mai. Ia, sa tau wawa ai mai lama po le ase avanoa e tala whengai mo le nei afiafi. E tu la ia tu ai foi o tau luma e whaise mo le maupu a waia le tu malo e le afionga ia lau pepe. Ia po le whaletua le whawhengainga. Ia, whawhatai o leua, mai ai le folfolaina o le afionga pa ia le atua, lufulufina ia me ai whaleanganga. Ia e se ito e mulimuli atu pe ia na inisi ia moli mau ia whaaletino. Ia, ne i tau mate mai ia le tātou potonga ia e mono o whaatalofa atu le sunga le taitai le sauninga. Molo whaletua ia e meise le nofo atofi o sunga e whaawhengainga mo lātou whaletua. Ia e meise ia le pa ia ma le malutele o le kalesia o au whanga poto mai nea fiafi. Le pa ia i ainga na lua ia o wō mai māsani a li ima tamaitai. Ia o lo ingoa o loa i Martin tu i maunga. Ia e whaapopo ia Martin. Ia nei tu fesili foi po le whaapongai o lo tūlai. O le awhionga i le whaletua nei. Sa mātou ngā lulu e le mātou whaalapoto potonga e ta ua o le Health Membership Club. It's an international health membership club. Wa silia ma le lua se laui atunu o lalolangi wa iai. Silia ma le 2 miliona o na sui awai. O tutonu lai nei ni usila. Ia o au se tasi o sa whaasoa mai nei manuia. Ia o le whaalapoputonga lale nei. E mātou te fsosoani le tu le tau soifua maloloina. Mo i lātou o le Missionary al campanile nei. E fsosoani e si itia le tūlanga le soifua maloloina e ona tangata. So se atunu ulava. Ia mai a whaatu mawina ai. Ia se tautau ngōwhie. O le Missionary la nā nei company sa o awai ai fot. O le whaasoanga la nei whaamanuianga. Ia na o loa mo le soifua maloloina. So se o loa lava au ngā mo so se ngase lava. Ia ele mātou te whaape tonga fite ia ngase. Ai mātou te fsosoani. Ia vai atu le afiafi ma le malumalu pa ia o le atua. Ia o tu langa māsani i tātou i whaamai tele lava pe o le toto mawalunga, o le fatu, o le suka. Ia manisi lava o ngase. O le membership, po le Health Membership Club la le nei, e whaasoa i le network marketing. Ia o te iloe si la ma fia tele o tātou i le network marketing. Ia o au la, a whaasolo le mātou laina e o le whaletua le peo na saunoa le whio ngā to le afoa le ani o se teimi wa sola. Tātou i Samoa e whemala ngai, mai e su ele so o tanga i ngafa. O le mātou tanga la lea ma le whaletua le la o whaamtalatala i nātu. Ia o le network marketing e peo ntou si la fia. Ia na levels. O au la, o au sia le levo e ta ua le mātou company o le gold. E ono ia laina po le loloto i lalo, toa o ia lo pitanga i le whaletua. O au so o ia isia ua to o lua tolu ai, to a whāloa te wala awa tupe i le whaletua ia nesi ma lona li ia a pela. E se tu la i meise i sila atunu e māsani niso le kale si le whaletua ma lona li. Ia whaftai a nesi ma pela. Lua tasi a o lua tolu lona whaia a pela ma nesi. Lona 5 lole le whaletua ia apoi liu se e tu lai mai mo le silafia le kalesia. Whaftai apoi liu. Toa o lona ono i le whaletua ia le au pepe.
e mamao maloloto lo so tanga ile faletua. Ai o le tala masani fo ile atato a o ia se vaenga o lo tuitino e longo atoa ia le tino. O lala fo ile na o le mato sa valvali mai le afiafi le nei e ui ona e mamao e le mato so tanga ma le faletua. Ia o le tala le tato le ifaola a tato fia fatas. A tātou whaanonoa, e tātou whaanonoa whatas. Nā le tasil maasina talo na awaia le whionga le whaletua e whai masui awaia o le mātou Health Membership Club. Ai le itu ua i lava ia lo o fia awai mai le whiawhi nei manisio na o mātou a le lata mai le whionga le whaletua. A le teimi nei, wasilia ma le lua se lau i lau whai o le mātou organisation. Ne a matatu ia o nei New Zealand, Australia, Samoa, Tutuila, Amerika, ma Alaska, wa ea mātou members. Na mātou te ua umi sa uwha matalanga e le tā ua, wha mole lau sunga le, tai sauninga ma le whawhengainga. Bai aso lea taluai, na mātou savania e le whionga le li pāle mia o si i ngasi mai nei. Wha alua no o ai tatala mai lo le avanoa tea. O le fia o le whionga le li pāle mia. Ai sea, o no Samoa, i le sitatu o tunu i Samoa, o tausi la fia uma, i le sosolo whaafi o le whaamai le pipisi, vai atu a le awhiawhi nei, le non-communicable diseases, o lana moli mau e 2 miliona tāla e whaalo le malo i le tausanga ma le tausanga e si inga ngase. Ua tali sa paia la e le whionga le li pa le mia e le mātou Health Membership Club po la mātou whaalapo pitonga. Mātou te soani o tātou tangata i Samoa. Le lato e fo i le li pa le mia ma mātou muli atu ai lava e soani o tātou tangata. E le ngata la nei misiona mo tātou tangata o lo whaamuli mai o tātou whanua. E ai mo so sesi lava e Aotearoa nei i a matunu e mamau. O wha umiu se tala, o te le o mauti noa se laupa sene, po le ale finangalo na urufale ai a le whaletua. I ale au pepe, tamalingi i le mātou kampani, o le noa le kampani a tonu o tau whaafafonga i lunga le Facebook, mātou whaasoa so sesi, o le live good. O te leo mauti noa la po le alo na whaanau ta inga. Ai o le misiona na ale nei kampani o mātou whaipaanga, mātou te soani i le soifua malolo ino o tātou tangata. Le ua hawhe moe le whainga malanga le whalitua. Le foi sa maua i ala na misiona whaatala lei ma le sunga le whaawhenga ingai i atunu e mamao. Le foi ua watu le lu i tau mo i tātou i e tutoe. O au. O te manatua foi saunanga le tātou li i whaola, ia mana tala inga le lalalangi nei. Ia sa whawhanga le tātou li i whaola ia le moto tangata. Ia o te le launga atunga i leisa o tofi whaife au. Ai o le mātou misiona lea, e o lua lava ma le whaaleanganga. Ia wai sa whawhanga e le tātou li i whaola, e le moto tangata, sa fia ai, sa whaamarolo, foi le li i whaola e na mamai. O le live good, te lero na soani mo tātou ma le ola malolo ina. O whaisi tele ngese o le mātou nganuenga, awa vavele le halo le whaamai. Sa o tutuila talua i nei lava, ia 5 mani liu i le mai atu le awhele mai whatu. O lau whatu sa i le soifua malolo ina ma le tala lei, o lea foi ua pae le saito, e le o lava lau whainga luenga. Whapena foi le live good, ia manisio o health companies, pe o le Herbal Life, le New Skin ma i lato lava. E o foi la le live good, e ngau foi. Lau whainga luenga, ai ua pae fo le saito. E o lua ala i le tātou whaatala le lei, e lawe ina ni anganga. Ia ma tātou soani nei o tātou tangata i tū wha le tino. Ia wā le malosi tātou,
Ia, ua le malosi fo le tātou tāla e whaatala lei. O la ulatu o lalo le whionga ia taula papa. Ia po le sunga le whaafengainga e maise le pa ia ma le malo le tātou whaatasinga le nea fiafi. Ai eise mori mau tā ua mo a o tōtasi. Whai ana o leo whatau wa e whai mas whafonga tau mo mori o le whaletua. Pea whape o leo le whaawa ua ia lana misiona mo le tū le tino o te wha leo ato i lea whiawhi le nei. O le haso tau whina ngalo. A tau whia soani fo i le tū wha le soifua malo loina. Ia le ua ia le whaletua ia apo i liu. Ia le fo ia tau sila whia whaletua ia a nesi lewa wha ilo ato i whiawhi nei. Ia te le o maua le sunga le whaafengainga, pena maua le mātou health membership club sa ia le whaletua. Ia, ai maua fo e ulunga le Facebook, tātou ngā lulua e whātas, a wale tāla ina o le whiringalo le tātou matai. E me whanatua ia nesi malona le ia mane loa whionga lo sunga whawhenga. Mai le nei lua se lau mga tupo la wati maa ua. Ia e sa lau e lau langi nei. O matou leo mai ma wai leo whewhasa. Ia mai le nga whatau ni mai na fo e matou nei le tua amata. Ai mane lo whina ngā. O no se mea loka whatau wā alama. Tau ina ia whai loa to e lo mātou angang whawhetai. Ono nei fwoi kampani. Kampani leo mātou māsane e masau whaletua. E leo fwoi tā māsane leo tā whailoa e wakake le whaila i mua mua. Ai alo whangia le atua. Maua lea na whamawhanwhananga e lau sunga. Ia male ainga na lua. E whaia i sunga whawhengainga mo lātou whaletua. Ia maise le loa loa le tātou i karasia. Whawhetai te le lau mo le awanoa. Now do for my first long of business. And first I'm more live good. Yeah, feel I've been yes, man. Knowledge to my matter. Yeah, that to business. Yeah, manatu. Yeah, on the other side, we need to perform and do what they do for money. Now look to it to task. The task, yeah, to the way. Yeah. Kama kuifa kuola kama kwa aweti tu ya foto sisi sisi ndio fatua ya tu ile oilo tua tu lua ya tamanta na ya ipenda yai ya na sauli tafamu longo ya fioma na tua ni vya Saudi wharongo le whionga le tua lia fias. O tau inai ia. Saudi e oe mo le tua. E le teimi lea e tā ua tu spagi e ili. E le kua le angi usini le lai whawhonga le. Pea ili mai le pu. Amen.
Mr. Patti Motato. Mana ia le fasili. Awa le fasili lea. Ele to Italina e Tamaligi. O fasili lea. O sile tali oe. Amen. Ele to Italia Tamaligi o lawa. Wo mana tali Tamaligi. A fasili lea. Italia oe. Awa tofu tato. Malea sofape. Elo wa sofape. Tofu tato malea sofape. E foi lo pusa ma ia la fape ona. Fa matango fielo pusa. Au te vai me te petele oti. Tato te fioti uma. Ai ole tau mo limau. E toi la langa ini manatu lele. E mawhai onu toi tāpena. Ia oele te sila mai, mea lala mai. A wā foila. So se mea e te anga iai. E tauna e māmalama me te alu iai. E le mawhai ona e sau New Zealand e te lei. Sa ili po e whapewhea mai New Zealand. E tauna e loa. Po le alto e ngā tangata lo i New Zealand ala le tau. O New Zealand. Na tāpena le te alu iai. E whapena fo i le tāpena le langi. I le tāpena pe a o mai le taimi whapea. E tāpena le taimi le nei. Awa ai le tāpena le taimi nei. E whisiringia pe a oi pe a o tununga. Ai whai mai whisiri. Ai memo ngutu te le lopo le alau tali e whai. Awa alau tali e whai. E te hilo le taimi le te soifua mai online. O le tato wanga i mai le nei e fiafi. Whamalo whautai. Ai ngai lua i mo le mau le mo le mau te tele. Ai ole moni maule le upo le tua. E moni mau sa a ia te oi. A wa fol tato me le neas, me le fiafi. E le stai mi fa no pe fa va wai. Ole tai mi tato te mai. Tato te patia, ma tato fa fitaia. Le soifo nga lue, ole fa tua le tinale ole kalesia, ole pele ya haini. Tato te fa fitaia le tua. Aisa, o mea sa fa pea. Ona ia whaia ao soifua i leo langa nei. Al te mila nei. Ia, leo wa umalon soifua malon naola. O leo toi e tātou. Awa iei nei lor matai. I le si la sanga fau. E le iei se popole. Au whaia tui o mata e pe te popole mai. A me se ape a saulo la popula e tau malipusa e mulimuli mai atia. Ale tau ale melea. Ia iloa. Wa muta lana au nanga malona soifua malona ola. Ile lau langi mali si o manga lea. Ala wa amata leisi si o manga. Ele aya. Ele aise polonga, ele aise popole. Ele aise falolo. Ele aise mativa, ele aise ma, ele aise tinga. Pian tu falolonga i muli mau ma pese ma atango fie. So stangata soifua lai ola me le lau langi lene. Pe o oima. E iei le taimi, e tu ua ile lau langi le nei. E te li pa uma se paneta, le ai, na e ola mai le lau langi le nei. E te li pa uma le langi, sa e ola ma so i fua mai le lau langi le nei. E iei la le aso, e te toi tu ua ile lau langi le nei. Amen? E se le mana i ola amen. A ua foi la, a e le lole me le talu iai, o te whapea te oi. O lo iei le si soifua ngai tu ato le tunga mau. So se tangata ola. E iei le conviction i lona loto. E iei le mei tu ato le oti. E iei le si lalolangi tu ato le tunga mau. E le nga angi kala faku. Lei o tala moni matfamaun. Le nga na feta la iei le li o Yesu Keriso. Moi tato iei le teimi nei. Lo tato iei le sio manga nei. Aole si o mare langi. O te whapea atu i atu. O lo iei le aso. E te la si iei le si o mangalea. Amen? Amen? O le tau ala wasu whapene. E tapena ilo wasu whapea. Awa po le ala popula me te te le fia fia. E iai ala wasu whapea.
Whapena fo ia. Pe te le fia ia tau, pe te fia mai ia tau. E lea whaina ia tau, asia, e ia fwilo wa se whapea. Au te whapea tu ia tau, wa ta pena tamaring, ilo naso lea. Wa ta pena iai. A wa fo ilanga tato mai umalau nei, tato tuto se umma fo umalau nei, ila wala lea. Amen. Ia le tua. A to ma fau apo fena o mana tua ia le faltua nei ia Tamaligi. Ono to mana tua le e leo New Zealand. No o mana tua ile tausanga tasi a lua fe se fulu fitu o le falatala te lua le amatanga losu wal. Na matua to i Afrika. A wapi o la ua le mahini. O la tau ia sa amata mel ngā luenga le. Ona la watupu ngā luenga i Afrika. Sa mo miei se fale e wha mautua ima se fale sa. Le lana matua ngā i tua meni se sul komiti. Ni matua le. E leo New Zealand lana o loa ia e Tamaligi. O Afrika. Sa wha misionale ai. Ma ave lona so i fumalo na ola. A le meo te mana tuai. O le matua papakiu na whaile levo le boho. Le lana o whaalonga mai e whai papakiu. O whapea, ai lal papakiu le mai a whele kala le whamanuia e o mai a le aso le nei. Al papakiu le na whai au tafa le pali ona. E whetangisi mai a ari ai. E mak o ka papakiu a. O ikareka ke popole e oso mai se leonga. Ai whamei a haine ma lau a hangala le maku papakiu le level po. Mai o le popole kako pe pese pe le atua. E whai afi fire mo leo leo. Ai a tangi le mea. Lengal me fa feftarat. Se fa fefe e fa te mo al tanga le lionga. E ai nana o mana tua mai ai. Ia le tinale ia mata ia Tamaligi. E ta wala ia ba hanga ia lon se fuma leon. Ai il nei temi o langona o lo ofeso wai. Ele ngata o tatou o whanau mauso o ainga. Ai me se aia le sunga le li whawhengai. O lo le mautonu le tele o langona. Le ti ngama le o ngaonga o le mawhtanga o te tea. Peta iane. I le tangata e malamalama. O lo whapena i le fionga le atua. E malamalama i langona o temi whapena i. Le na whaitawina mai le tuse iopu. I le tusi la ia lea iopu. Na langona ia iopu ia langona. E le ngata o langona wa tu la foina. A langona wale o tau iei se whamoe. E tele mena ia te ia. Se fulu whanau. La fumanu. E se ampini iopu. O le mea tau whanua. E lava matotoi whanua iopu. O ona. E le ise mea e sasi le vai a iopu, tele au ona. Pete iane, na o ailo na hola. O le mawhatianga pitusili ai lea na ia whapea nei lola ia. I le whaiupu lea e losu lima. A wawo uloa o loo so i fua le na te whaolaina. E le ngata whamai o le na te loa. Whamai o aso amurifo, e tūlai mai ai o iei lungo le ele. E ui lava foi, ina wha o matia le nei tino, pe a mawai atu lo pa ule te olai. A wha mea, a o te lo atu le atua i lo tino nei. Mai o te lo atu i a teia moa. E ai atu foi o mata i a teia. Ai leo se tasi. A wā pe a le to ele mana o i totonu i a te. O le memo mua o te mana o te wha manatu i a te oe. O lo o iai le whaola i le tino leo i tātou. For my little boy, awa o loa. Job says, "For I know my Redeemer lives, and that he shall stand at the later days upon the earth." I know my Redeemer reigns. O te ngata wo I whaingata. Ai alanga mai ele alanga lea. O te loa. O lo so I fua le na te lave inga. Ainga whanono. O lo so I fua le mawhai o na lave ina I tato.
Opo ia opo al tangata na ui whainga tāma popo ngā. Ai whamai alana tala. Wa oi loa. Wa oi loa. O lo soi fua. O le maliu lea. Le ai o lo soi fua. Ia tamaling le aisa. A wa ye loa le na whaolaina o ia. O le pule redeemer. O le upule whamatalaina ngana e peru. E le whata wina mai. O le na te whata wina ma toi au maia se mea. Whamai le tala i opu. I know. He said, I know. Nobody tells me. Nobody preached to me or lectured to me. I know. I know my Redeemer lives. It is a statement that will shake us if you do not know that there's a Redeemer that lives. Because that Redeemer will face you one day. Whamaya le talayo. Wo loa. Wo loa. Lo soi fua. Lena te whaolai maya. Wo loa. Lena te olai e yele whaola. Awe loa. E yopu. Ma whapeane. O te loa. Le ma whai ona whaola ia tia. Mori ma wale tusia pete we whapea. A wale whaola ina i tātou I me pala. Le a rio ma le olu. O le whaola ina le tusa lea. No one redeems us but Jesus Christ. Whamai, a ua tongi o la ina I tātou. O whaola ina I tātou. O na o le toto. O Yesu Keriso. O le whasota inga lea o le alanga iopu. Mai le whenga inga tuai. I le whenga inga fau. Wa o ia whaingoa. Lona li'i. O lo soi fuala velua. Se ese el tau al mele iloa. E ai al taimi o mai le mano si il tino lea. Ia le umana ia na ia whaasa longa na whai atu nei. Se le mana ia ia whaasa. Ai pola lo wola foi ale e te maliua. Pola foi le whaasa longa e whapea. E toi whapopo ana iaso. Ai te otia. Ai ai loa. O lo ola. Lo Redeemer. Hallelujah. Your Redeemer still lives. E o matu leo langa nei. A lo soi fua le e whaola ina lo tangata. A whapepo e le whaola inga oi. E lo se mea le kale siel me lo whaola inga. Ne ai. O mea oe ma le atua. A wakako ki leo ma se worship center le langi. Po se la mosa. Po se meo kisi lai. Nga o oe a. Me ngā tāuai le tāpena oe. Po lea foi lo fieta ma macho ma lo fietene a. O te whape atua I te oe. Know that your Redeemer reigns. Hallelujah! If you know He reigns, He lives. One day you're going to see her again. Because she knew her Redeemer. And that Redeemer is just not in the papers. She lives with Him. And if you do not know the Redeemer, sorry with her, my friend, you're never going to see her again. Because she make a commitment to her Redeemer. Aisea, e taua, loiloa, o le tino nei, e umatu. E umatu, whai mai umalava. E mata pepe whiwhi au. Le sunga ia haini. Haini, e pai fwoi aloulu se taimi pe aloulu. Po la fwoi lo ingo vai ala moanga le, e pai fwoi aloulu se taimi. But let me tell you, o le kaua I o lo leli. Te se le manga ia bea whapela, pa se kaimi kau kalkala ngoi, alanga le fwoi e isi mori mau e hanga I mai, amen. Ia te whapeatu. One ngalo ia te oi. O no lo iai le upule ai foi a Paulo. Mai wa mātou loa whai le petio mātou whale pitanga whale laulangi. Wa te mātou le whale mai le tua le whale le whai e lima e whaavavau le langi. Your body is just a house.
You're living in that house. And one day, this house will be destroyed. For me, upopolo. Ele pekia fale nge fale langi. Alo ele fale le faya lima. Fale le fawole tua. Anga fa ato toina ke wiso Yesu. Ina waya toi fata wina le kale sia maltangata. Sa va mau maia. A wone ngalo ya te oe. O lo so I fu le tata o tua. Le la fa pe mai lo upopolo toi fa mau tui nai. I le tino le. Mai o mato lo to tele. O silo lo mato manao. Yo ese I mato I le tino nei. Ai ana nofo I mato fatasi makewisa. Fa me mako fio ese a. Aisa, ele mafai o nga e alu ese I le laulangi nge e o ngoma le wala lea. Le wala lea. Fa tope atua. Ai, o mone ngalo. E ele ke mika ko koe whilo ai. There's a reunion. Fa mai upo ai opo. Fa mai o ke va ai mo o lo haku yo maka. Ia ile aso ke va ai ile tua lea. Awange fa peange o ke le va ile tua lea. Fa mai opo e u lava inga uma le kingo lea. Ai ile aso o ke va ai I lo fa ola lea. E ile aso ka ko ke va ai umai tua ia te ia. Le la fa pe mai loa. Ile tusila konito. Fa mai tala a Paulo le kalesia le konito. Le nga faita watu. E fa pea. Fa mai. Awa e te tau na ofu. E te tau na ofu. A ke le sau ni e fiafi. E, wa leva nga e. Fe malu liwa ilu morfaka. Po le halo ofu la ofu ma. Awa fo la ka wolo ofu. O lau o wala le langi. E ke le alu e malo pelaue. Polo ofu malo alo. Le ai. E ye le ofu ke ofu at. O le ofu le fa ofu I oe. Fa mai e kaunga ofu le ngei tino vale le tino le o tilava. Fa mai e kaunga ofu. Mai e ofu fo ile nei tino le tino le o tilava. Fa mai pe a ofu fo. E se manga ya pe a ofu fo le ngei kingo I u vale ile kingo e tino la pe e ofu fo ile nei tino le o tilava. Ona tau no ile le opo la fionga le tua le o tie. Le o tilea. O fe yelo tui. Tunga maule la avi e taia. O fe yelo manu malo. Ai fa mai ai fa fetai ile lio Yesu Keriso. O ye wa mai le manu malo ya I tatou amene. O oilea. Pe fa pe e te loa. Le fa laina lo tangata. Tauna off. Fa umatu na ya utala. Sa ele fa ta otona fa yele lio Yesu Keriso. Lo mata bo lu sumalu tu se mata yo fa pe. E tu sal malo. O le langi ma le tupu sa valaudia. Ia na woe mai le aima. Ai te o sal tupu. E le tangata le ofu. I le ofu le tau samanga. Fa mai le tala. Al tupu. Poe. Sai. Ave fafo. Ave mela ue ni fo. O fafo. Asia. O mena I fitau le tangata le ofu le. Amen. Vai o ye umatu o ai uo ni fo tele yo o le mele ha. Ia e loa. O lo ofu lea. E te ofu ono ke riso. E te ofu ya te ia. Awa ele ofu ya ke riso. Ele ke riso o ilunga. E uma o ilalone. Amen. Fa mai le fa mai la tala ya te. Fa pe mai ato ina tu se faling. O ye la tu na o ifo. Ma ofu sina. Ai fa pe mai lo atala. O la toia. O ta ino la tu ofu. Ile toto le tamai mamoe. Manuia lau tapenanga. Awa ye lo waso fapea. Ai lo o lo so I fua le e fa hola ya te. O lo na ingoa o Yesu Keriso. E leo se ingoa se kalesia se foi fiau. A le suafa Yesu Keriso. Fina mo ini mai o fonga. A fa pe tele Italia le Yesu Keriso. Tele fa pe tu foi te mo mai tautu le ai. O lo loto te tonoi. O lo ngute tautinoi. E o mai ai lola. Nga lo fa pe fo lava tu sa pe e o tele mena o foi tele o tele pulea o le uta e muli mai la utalo mai fa pe le ia le tua. O ha o tanga sala. O fa longo la upo. O lo so I fua o ele fa ola ia tia.
Whaaftei le toto ke riso. Ua mama ngalo e lo tangata. Lo wola le mo oe. Whaongaha umolo viinga. Fio mai ia I lo loto. O te talia oe. E avea mo wali mo whaola. O na o Yesu. Tu fatasi o au ave se pati le mwhaion whaola ia te oe. O Yesu ke riso lo na suafa. May God bless you all. Tamaling. Manuia lau whainga malang. Ya, la se popo e via leli. Tala tu lava leva noa, ya, to tala leva noa tanto muli mau, fa mole fa awau, ya, mole ni fia fi via leli. Sound check. Sound check. Ja. Ele ali. Ja. Afstai. Wa. Mana ya si launga sto ina ma tunai. Na ya tel power me foile te fa long mai. Ja, ole tangi li jonga pe fa fine tangi li jonga sto. Ja, la fa ina le tu. Au te whaftai tu lau sunga ta I sauninga mo lo wa manoa. Na o ta oto lava ma o moi. Na o wala a wa lango ina mai le li a tia. O la le al fai salam. O te mo no fatu lo le pa I o le li. Awa o ia o le tupu o le li o li. O ia o le poto o ia o le malama. O ia o le matai sau. O ia foi o le tama lava papale. Ia so pupuanga. Ma aso e pua o ai ma aua o ai le tato vai. O te talo falo ia atu. Malu al portong. Lau sunga le. Tai iau silia o aole. Ka le sia lau sunga aluali. Ia e tai ngane le mamalu whawhea ngainga mo latu whatuai. Whata whaitai ulanga SS. Le ngā te leo le ka le sia. Mo na au. A inga mwhare uporu. Ia o utura ia tu le nei taimi. O te le au le taeo pa ia mo malu Samoa. O poto mai nei a fiafi. Wow. Samoa o man tofi. O pa ia mai le vavau e o lava le whavavau. O le au o le toi o la iai. O lo tula ia tu le nei a fiafi. O mo I lātou e leo se I fia lo nei tangata whātaua. O au Aiono Hynie, tau fia foster Aiono. Ea ma o te sau mai I le lau mua Wellington. Ia ana yo tamai a inga I Samoa. Ia o nuu au le leile o fastout. Ia malesi nuu au le leile o tula ele vai loam falet.
Ea, o lo tura ea tula. Ona e fia whaia sina moni mau. E tu sa hei male. A whawhine fu i poli whalitua e a Tamalingi. O Tamalingi, o le tama lo tu whine. O lo tu whine le o pato sina. E so o maa ua e la tiki a tia. Ea, sa ufa mtaranga lai. Kia whai ona o le pulukalame sa whapea. O te whaia le mātou mole mau au tū le aso tae au. I aina ngā lua, le ainga tua ata mā, ma le tina o Tamalingi, pei tae o lewa. Sa au ni mai le tasio. Ta mā li i fo le ainga tua ata mā. O ia le ia whongaina le mole mau au tū tae au. O lea lau o whapea ia lau sau lau ia. E to pea tu si au mea nefiafi. Ia ma malo lo ai le aso tae au. Ia vi ia le ri. Ia o sau whamtaranga. O lau whamtaranga o te whamtara lawa ea o ia le ma whtanga ma le awhin. Po o le wharitua. Ua te le lava mau o mātue. Matango whia le whaalongolongo. Ma nei ar whaalongolongo. Ia e pese i o au lava le nei. Sa o mafuta e a Tamalingi. A o i titi lava. Ia vai temi a o i Samoa. O Tamalingi. Ina ua whanau mai o rai titi. O se tenei titi e aure leite. E pi ilona lau au. E pa. A ata mai Tamalingi a te oe, e mali fua alo roto. Na au i loa foi, e iai lava se luma na i manuia o Tamalingi. Ona fōringa wa aia malona loto fia. A o le whaalawe i nawa i temi, o le tina o Tamalingi, o le matua matau tia lava. E le sao se mea stene o Tamalingi. Taimi umai au wako i le amo, o le ale mea kaua. E sasa te le lo matua le ia. Ia se ua fide. Na e la le taimi ina ou. Ina ou. Au i sabo. O unga lue le, faisi umino unga lue le fusolo lo i sabo. E le ason tua lea unga Tamalingi, o te i le ulo tono lo fisa. E sa vali meu ke i foto alu atu ale. Taimila a o a onga le kolisi. O le kolisi le sisi e. O sa vali atu la. O tilo atu uru mai atama mao mai amasa. Sa ulo nofo ila alofa me anko. E mea sa umea nase. Feira tamai mea. A foto a latu ale ete. E a o fatura. Oa nata mai mea, oa fo i mea la watu. Ka mea na teilo, sina mea na si tu lau tanga whai e mea. A ora ne mo unufa mau titil, whapea. Pe a watu nei le tupe, ua alua taa il maki kipo vese mea. O watu, alu what, i reise mea. Ma se ese raureanga, e nga se pau are se mea o sawa ia. Nea o tangolo. O lo fai, tu lo e foto tu ola. Tana tu pe fa mam Tamalingi. Vai, o je ta o ya mam. O le no sa. Tu sa o mavo. Tele me abatu le tupe. Ai to e awa ia pe pero e fai. O fa pe so. Ma ka tia fai ngar ka ko Malingi ke. Fa ku ia lo fat. Ale tu ai Tamalingi la uti o se tene te siri ne usista. Fati e na le ata e tamali i te. E se mai fo i lava Tamalingi i le whanau rea se i tu loa. Alo tu whine rea. So se me te whate e tali mai ai se fia ai e te miu. Lau o tau se sila e smal i o nata i e. Ata so se te awhitau i e fia ai. Ia o whapea. Ia e so o mai a ankor fia ma le au leo Tamalingi. Ia, te ila o sau i nei atunu. Au whalongo tu, ua whaile a inga o Tamalingi.
sa o e la te mina o vile telo tu fine le fatu wa mai na te miki manuia wa mai tene wa o le ngoa lo te malingi sa fa ngoa il matua o rinki e le ta o te malingi pe ona fonga ia le mon maua to ina le tore fo te malingi fa ngoa mai le to fine o se lato tua lato tama ia o rinki ia ka o rinki ia po fotino fo istem la fionga ia fotino ia ona o vile tule sa mo a famelo to fine manuia tamaiki se vanga ngai kengele o rinki o lo fena na wo fa oi ka fe o langa a oi singa kama o lo sidi ni pielo a famai ia lo to fine se ona kama ngo ya haini o fa ko ya kwa la ki mo ra fa kasi lo mo ko rinki e ngo fa kasi a famai lo to fine e a fa kasi le fa ai o fa tole ya fa pena ya te wo fa no tu wa alure Missionary Africa ya fo i me Africa o re sa mo fa e wo mai malang mai ni sila ya termina o mai ya na o taula lo Wellington o sa wa asi temi fota ta no mai o i to ino amosa ya sa ro ma to fero ai mata no a uma lea ai malanga turo ile loi mele kalesia na yona Aiono Hynie o sila le oi po rua i Wellington ma watu ro mato spena ro mako mato temi lo mato no foi a falo no tu temi uma mai e no le an e ia le mena trifete ya ale elas to no sila lai e fa tau pa fa sanga mai to fa mai e sermana ya muli mai ya o fatu ora no ngalota mai muli mai le o de fa oraina fa muli o ai o de fa oraina me la fa ya fa mai le ke va ai e muli ke fa oraina o le kalesia muni ya o aurane o no fo de lo por la tara fa o va pe para que le ga kanga le usa fa me que mule ku yai ya a le winga la tara ma kwa o va ya komita ya Tamaligi ile kalesia si fia volo no tala no mai la lo tu ma me te uma e pe a ma se lua va ya so ya to maranga mai lo ne ya te mi mara ma te tal no fa so o me o te mantu ai o fa la ve uma ma to ai ngai fai o te le vile e se la wa ngai o te vile ma ta mai fa pe na ta ma linea la fa si au e mau ma ta sa ma ma so e o na e vile mai ta ma linea italiatu ma sto ino sila ma ta no ya avatu le mefso sani fa bla ya longo ra wadi to Tamaligi le wa matana fa nganu fa si o longo le wadi ya o fenga ngal mato ai le sa ba ya e ma dia vai o te alofa tele ya Tamaligi o lono winga le ta safia ya o ma futalo ya Hynie o ia po fenga ya silafo no o malanga o sauasi ma watu foi matu o te tiro foi au ia sila o le matua tamale i foi a tamale o sila o fatu ia makua match ku kusale le oro lo inga kaunga makua o la lua e kalesia ea a fifia le mako mafkan ea o te le foi o kaimi o ke va ia foi ia sila le skanka kau kala fo ngofo fai ngala aka famenga kala malu wa unga pe o rinki ia ofa pe ma ia ke le ungali e se le yonge kamiki o le o le kale sie fa la ngai ia ma fuka deri o se mena que fie ai ele o alu rinki me fu fa la lanki ia le la wa sau con ia wa pa lengi me uma mana fionga ya sit ia le la no fa no tu nei to tene na fai si au yo fa no nei
ma nai mon mau. Ea o fai mai, o fai le lisi a lisi fai te au. A lele te ua se ua fafin. Ea a o fai le lisi a lisi. Alu whaarua whaator whawha. O sor, se li au to. A lau tala nu whai walu vaso ne o whawhia lo. E ro o tari se tu lou o ni tu tau langi. O alu vaso ne o whawhia whai o siri. Au a toi pole. Au a toi whanono. O Tamaligi, na wanu ngā le ola whawha. Paula o tale whatea. O whaiche au ia le kalesia metotisi, ma le kalesia la mosa. E ma liu roro whatua. Tu atu tau sanga ia o su e se se whatofo. Pe toru tau sanga pe wha. E mesiroa. Ia ua umo e man ngā runga ne whenga koe ngā runga nanga o reso whatukua. A o te kura whonga ko kalesia lo kau mamana mai. Saunga alo i o le, ia e whenga ia to uta o le, sira fia kula whonga le le katia. E wha mai ma liu lo whatua, wha mai roa, as soon as possible. Ia, o la utala le na. Le ala au atu te whaanoa noa, au atu so o na whaia pēsia o atari i se turou. Le awa maua tala mau umarwhai, as soon as possible. Lea, kian so umako lisi, kian so umato mena o leo watu ia sila le mea tau un whai. Ia o siau whamtalanga na lea fifi, ia alofa le li imwha tasmai e tātou, ia o tūlanga na o neo langa, e whai al na ia al nei, ia o ai le umasa u tautalanga o te maumole atu whaftai tele i le sionga ia sila. E mesi siona ainga, ia ono le tausinga o Tamaligi. O te mtua whaaftai sila, e fua e linia se tele soifua aima, tautua le kalesia, ia sa mātou rupe whaalele, ia lela le toi whaalungoina na olo, ia ono le wala upa ia alele. E pauan mea tau le whaaftai e ia sila. Ono pe wa tele lo na la o me tau sami ia Tamaligi. Le wa mafuai na mai na. Pe folinga mai wa leva na mara o se au tang falua. Ya. Maro sida. Ya, o se au fa so tuna. O te fa stai fo le kalesia, fa stai auto. Le wa alu Tamaligi o to tau sia ma failo to tiute. O to lofa to tina fa le nganga. Le ngata foilea, ia au te whaaftaia, ia whaamawhanwhananga, o mea lofa mai o tau whawhengainga mo tau whalitua. Ia o fia ima mawhanwhana i nei a inga. Ia ai whamaluru atu. Ai eise seo la whawhine po whalitua ia o tau. Po ai lava o, ia lofa mwhamangalo Tamaligi. Whamangalo le au auna, ma ona winga pe a whai le tautamari e le tusa i masau tau tisit. Ia o se au whaso so atu na neipo ia au mai le li ia i tātou fuwhanga o tutoio le whiwhi. Ia, wala au te au whanau. O mai e iau si tātou tamai pese e le tau te au alofa ia. Ia, rinti. Ia. Whako leo. O mai e usika ko pese de wa de ko isken ka au pisi de e de kai se kai mi ore kala mai fa aure o mai usika pese on ya yo vai ala pepe o mai frika ko mele de ya makka mai pese ale makka wa lo fa ko ya rinti ya o ngā pule aia re o kou. Ia, te ngā mera. Ia whamaruru aku sei. Se kau se ki whai le piro slanga le.
mai malau lau mai no pe ya talo male telefon mol tato off se tu rai mai dem tato pese mai ya o pese ne o pese tu ai ya palu so fo ya tato pese ya tato lo faanga ile fine por faltua em falo lo mai na to au mi fo sa ninga ne fef taftai Amen. Anayale siu fongo as soon as possible. Ya, lela fae mo antule tamai video le lunga I ona. Fa mai ai le tatu pukalami. Le mai ale mo le vanoa I finga talo to pa ia su mai ma tala mai au. Ya ole ha o ia ia se vanoa. I wo fo I mapanga o te manatu. Ya ele o toi umila tatu sauninga. Ya fa le ai ngai pe ona. Ia fa mole mole. Ya lela tu I fulunga ya. Vai mai uma
Aiono Soonalole Hynie.
Ya sumai loa whamurumura i el tātou auso aina o ia minole tātou kalisia whamurumule ia sumai loa el tātou pese ia mese ia ole mole mau ia peo nei ai. Testing 1 2, mic check 1 2. Testing 1 2, mic check 1 2.
matangofi o le langi. E matangofi o le langi. Ua e alua tua. Le matangofi o le langi. Manuia lau malanga. Manuia lau malanga. Manuia lau malanga. Ile nuku e ngaloa e tina. Ya, ia leli. Ya. Ya, patu lava le manole pe ya se mole mau ya fai le ai ya ya fa mai ele tatu soni o ya so mai amul mole te manatu ele o toi umil tatu fi ya e pe ona yai salo po se me le lua ya nai mole mau ya o le tolu fo ya ona mai alo le tatu fi ni fiafi ya ia le Ia, whatalo whātu. I mamalu au fia. Ia, ele toi o sa o leo i ni tūlanga ai o te fia mole mau i le mama whatanga Tamaligi. O hao te nofo i le uso lona lua o sila. Ia po le sunga le whawhiangainga. O le mama whatanga ma Tamaligi. Nā amata mai lawa i Samoa. O te nofo atu i le āinga lea. Ia wa mua tu Tamaligi tona le āinga. O ia lea sa head girl in matau wāinga. Ia o se tangata whaangalunga tau na winga i le mama whatanga o te tau tino atu lawa talo na mama whutam Tamaligi o te leiloa pe se aso na maa misa ai pe se aso na maa wheese ai ai ina ua malanga ia Tamaligi ma le sungal whawhiangainga i la Misiona i Afrika ia o inana ma tau wala ai ina ua whamanu ia ina ma ua male tamau le ainga ma matu mua mai ai nei le lua fesfulu ono. Ia, na toi mau ai foi mata mawhtanga ma Tamaligi ma sila ina ua mua mai i nei ni usila. Ia, na toi a mata ai foi la ia leo ma mawhtanga Tamaligi. O te lei loa isi o uso ia pe o Jane ma sauau ia ma le si mata uso i Samoa. Ma tau le nofo mai tona le ainga. Po ani la tau mawhtanga ai o au lava le tangata e close a Tamaligi. O ne le ngata sa matau whihola mai ina matau mawhuta mai Samoa. O ia sa tele na wa ial ma whanau pe a mau matawhainga luenga. Ia lea whaila na matau toi mawhuta i nei ni usila. Ina whapena i lava na whai. Na mawan ma whanau i nei. O Tamaligi lava i tele na o vili i ai. E mateo e whai appointments at si ma whanau la iti. Ia sa whatanga mai lava i sila Tamaligi mateo. Ia o kele o kaimi. O ma appointments. Ia ma o whai ma ori. Ia ma o ifo whai se ma lunch. Ia ma whai ma ulu. O winga na Tamaligi ele ma whai ona o whangaluina. Ia o Tamaligi whai o stanga te inga wai fo ilana tane. O te mana tua ia le posa le si taimina o mana o mia sosoani i le whaingoa o keke ia sa whaanoi le leita Tamaligi a sila nei me whai ona ma ona sau sosoani mai a i le lewa le po na whai le maa tonu e moi i matau whale nei ia ma
ina ia mahausul tae au e tapena ma keke. But o le lua le vaveao na toi momoli ai lava tamalingi lima o sila ona na fia mana o lava i toi foil pole ai a sila. So o le taimi muli na o mafuta tuai le uso tamalingi o le taimi na whai ai le events an mato ngaluenga. Ia sa vaaya lava o na winga ele o se tangata e wha uu ai e manatua pe o ia i o na winga tau sa afia. So se taimi lava e mana o ai se mea. Ia o se tama whai lava e whai le me mana o ai ia si o uso. Ma o se tangata e alofa lava i sia ma whanau. E ui lava ina ile ia isa na whanau. But ua avea tamalingi ma tangata sa tau sia le ma whanau o ma a o la aiti. O lea la o te whawhetai e inga luenga tamalingi sa whai tono la inga. Ai mai se lava ia ma uaman ma whanau. Le te leo lo na sao i tono le matou a inga. Wha mai se atoa i lava le wha mai se atoa i lava i le sunga le whawhenga inga ia sila ia po le tuangane fo ia sila ona o le mawhitanga o motu sia ma se pele ia i tātou ai o lau moli mauna mo tamalingi nei taimi a le la atu lava noi. E mua na o whaatalo whaatuil ma malu ma le paia ua o fia o oto sa ma whainga o lea o iai se whamatalanga. Nei sala se ngangana o na avea lea ma lape a le au auna. Tulo le susu ai susunga i whawhia ngainga mal whalitua ai maise a inga ngalua. O lo wingoa o Jane o le to o lua o lea. O le uso i le susunga o le whawhia ngainga ia Hynie. Tuila i foi e fia whaise muli mau i le mamawhtanga me si oso ia Tamalingi. O ia o se tangata anga malu, file mu, maloto alofa. O le mato lava mawhtanga o ia o se tangata e fia lava e ata. E pei foi ona o tau whaafofonga i le tele o muli mau o iona winga, e sao lava mali whaamaoni. Sis, I honor your life today. Thank you for loving me like a sister always. There's not a time when we gather, you greet me with a smile. I know you are soaring in the heavens and dancing with our Lord and Savior. I pray that you are at peace. Don't worry about Hynie. We will make sure he is well looked after. Thank you for fitting myself and Leah in that big heart of yours by loving us where you can. You will always be remembered and your presence will always be forever sorely missed. Enjoy heaven. I know after all your hard labor for our Lord and Savior, you are now seated in heaven. Cheers us home. We love you always, sis. Ja, vi er tuan ni afiafi. Ja, salolo o mana pa tun mon mau le matu ainga. Ja, tau lavona faisina mon mau pupu. Ja, fola vol fala, vela fola fala. Ja, o man for time. Ja. Salole si le fie tatu ainga nei, yo o le uso lai titio pasta Hynie. Wa lawe wi il matu whanaunga. Ja. Faisau famtalanga ono le te leola maftanga ma toma la uso ia matu fini ata malini ono i Samoa. Terminal sau Samoa vai tamalingi o se tangata e whaangalunga tau na winga e ata lavo ia. Te rau taimi
Tamalingi fo ia se fea o te mipa fasia o te fea. Aro se la fia foi pasta weta, mana uso foi va pena o mato ma futai Samoa. Te na pefu o se fea la tamalingi o te le time. Ya o mai lawan nei time. Ya sau ni New Zealand ya. So e silo na manuia. Ai o ngalue pela ua I tono le on ngaluenga le atua I Samoa o fatalai ia falongo fo I oi Afrika ia au na iai ia o sau nei te le ia se mato maftanga o tamalingi sa tangata sa mau I oi fasto te le ia fasto o ape o tamiti ana pe ia fasto o mau tamalingi le se tangata hoi ngale ia mai ia te leo teme fai mato o ngā mea fai mato o ngā pese ia o tamalingi aia o mato o ngā mea te leo taimi o ia foi se tangata e letai tai tali se ita tali lava le ata o nā sa e ma le mato maftanga sa iai se o melawa temi nei o se tangata anga malu loto maulalo mele alofa tu mele alofa ya pe upua Paulo da Filipi mo fai pelo sumata simai wa olo ya ki visolea olo woti olo manvia lea ya tamling ya no e awole tua fa tali memo I matou ya se mon mau pupule so fo Yesu ben Ja, whaftaila mo lewa noa. Ja, o le sista Hynie. O le o lo no foi le fai fea o mo fatsua. Ele isa o mo le mau ia Tamalingi. E tele e mo le mau te fia mo le mau ai. Ele ma o ana no foi ma Tamalingi. Ele me o lo o mata o mau ai nei. Ai ele ma fai ona o fa matala tala ina. O Tamalingi o se tangata alofa. O Tamalingi o se tangata fia. O Tamalingi foi e yeisia o lausan. O Tamalingi na tausia mai a o la ititi. Le ala e o mea le taimi nei. E ta ua o le Tamalingi. Tamalingi. Ele mawhai ona whaangaloina o ele tato mawhutanga. Ma o Tamalingi foi o te le ta ua o so o sister in loa. O te ta ua o lo sister. It's my real sister. E ma te tala noa, ma te share, e ma tala e whai. Ia, ai whaangata mai ilo o moli mau. Ono Yesu. Amen. Ia, mana ia lau tu la il ne fiafi. Ia le li, ave sau popo e via le tua. Hallelujah. Fa'afetai ua
Tamali e mata e vai o ai e le tangata ua e amanai iai wa e whaau lolu tauma sua sua lauipu whaafetai Yesu au mono mātou whai o se ngā luenga. Whapei fo i o mātou loto. E fo i atu le vi inga i ate oe. Te tau mono mea le vi inga i ate oe lo mātou atua. Whawhetai le li ie le ne fiafi. Whawhetai mo li mau ia me se foi. Ia o le sosia ma le tamau a inga o mea sa tala tala mai. E o tangata le li ie e ala i le soifua au auna. Ia i le nei o langa le tu mau o lo mātou wola ma soifuai. Le li ie, ia anga le lei mai a i mātou le whaauawina o mātou pō kalame. Ia wale toi aso le li ie o lau au au na whawhine. Mātou talo le ne fiaftama. Ia whamanui e lau au au na apostolo. Ia mai se fo i le li ie, ia o le vasenga o au au na. Ia mai se fo ia o le paia, ia ma le mamalu. Ele e wau whanga poto i le ne fiafi e moli mawina, le ne wha moe moe. Mātou talo le tamā, sausawina mātou taamali le mano lo toto, toi fo i o mātou ainga. Ia mua au muli au lau fio, ia i mātou i me uma mātou te whaia. Mātou talo le tamā, ia anga le lei mai fo i le mātou toi sauninga, ia i le aso a tai au, mātou talo nganga pa ia, ia o e lava o le aungo au te i me uma, o e lava ia e au i manua i mea mātou te whaia. Ia i le nei wha moe moe ma le moli mawola. Le atua ia o le soifua, ia o lau au na mātou whaaftaia ma fusi mātou tuu lea leli e lungo whanifo le whata whaita ulanga ma whaafo i atu i ate oelo vi inga lo mātou atua, whaamanuia ia i mātou uma i to tono le nei whale, whaamanuia fo i le atua ia i le nei whale o lo mātou whaonga ina. Ia ilo wanga le lei, mātou talo tamā le ne fiafi, fo i le vi inga i ate oe, nā tio mātou tangata whaatau waa. Ia le ne fiafi, mātou whaaftaia lo wanga le lei, i lou lava suafa whaapele pele, ia ua mātou ole mo mātou wala aua toi nei, ala langa le whanau ale atua. Mene, ia mene, nā whaasisilanga lawa lea mantua le aso atai au, ia i le tūlae sefulu, ia i le aso atai au. Ia toi sauninga, ia o le tinapo le whaltua nei, ia i le aso atai au, wha amore mole se fulu, ia i le aso atai au. Ia e pehi ona iai o le tūlai lua, ia moli ai lona tino maliu, ia i lona oli o le sanga le tu mau, ia i manukau o lo iai, ia e pehi ona iai, ia le latu natu le sui o le. So Paolo ma so wala I malo. Ke kiwai ka faifia o Samoa. Awak le paia le ainga sa kuala.
La inga whaalangi-langi. E susu ai, Aiono. Fio ai leo pepe. Suai sua ma kole foa ma le kausa. Lala kai ai, ngoa makua ia kau ave. Malu i le whale fiku, maupu ia ke oe whasko. Aso mako Paulo foi e kau i le lang. Whainkal pa ia ia lau singa. Ka pia foi pa ia la inga sa le valas. Su le makua mausoli. Ia kai ngange alo le mali e koa. Le whale kolu. Le vainga lepa. Ma le mamalu ia ke oe kuisa mau. Lele ua whai ifo ngei maunga loa. Lupe nga sa ili mafua. Wa kuka ngai fo i kanga le sala inga sa kuni mafongo. Wa le wha moe o le ngei a fiafi. Mako ke mamori a kuai le wha awhikai. I le susunga i le kai. Ai maise pa ia lasi. Susunga i wha whengainga. Whakai fia. E pa ia mawalunga kupu mai o Samoa o poko. Ai maise fo i wō mai ua masangi. O mwhai o ngā kako o mōni mawinga le ngei wha moe. Ngō mga kuai lea, e leo si ui o le wha moe. Ai kālo soifua ro kou soifua maso mākou o la. Ia kako au lia le asfou a kai au. Le anga le leo le kako ka pāu de langa. A so mākou leo le ngei a fiafi kau e ka wha, kau makau aku. I pa ia lasi wa o pēr le mauka ngei. Olo o ka penga le kau mawhakanga. Le pa ia le ka le sia. Ionga kulanga whaalupe. Le lea ke kalo kai ma le nganga whaalo. Kalaku ao maafi fio aku. I le holo. So aku ma le mauka ngei. Ia piki ai se wha malu skingo le ngei fiafi. Wa ku ngeva foi. Kalukongo foi. Ia. Wa vai foi le kingo ia e ala le I pesega ia e mai se foi mo le mau ngei e fiafi wa fa fonga ia so ma ko leo ngei vai anga le fiafi lo fonga le kua ia fa la ala o le awia ia mo se malolonga ko file mu ia foi le vi inga lo ka ko pau le lang ia e ola le leo fa sto fa stai. Você abriu e deu ao se siliva você mata o a ole pala wa e fausia ina I love what you say. Leo você aurora
leo au se siliva o se mataua hoa uole palapala wa e fausia ina ai no fatusa Maya.